Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Adda maangot ko ah. Siguro, adda ni samantadong rit. Adda na ang dod. Ha? Nakita dakmanan dagiti kaadala. Rugyan dakmanan asutilan. Jak ida ikas kaso. Magnaaklat ta. Labasak idan. Tagdiritso ako ni di classroom mi. Agapot kayo kakadwa. Tao matibuor manin. Adda ni samantadong rit. Kitaan niyo matibado na. Nagmuren. Nagadot si mansyana. Kasla pagpigadan. Binigat latta na kasta dagita akaklase. Sanda maumuma amang uyaw kanya. Sigurado nga inton sumarag na iti classroom mi no madamdama. Surunandak manan. Dandani akmalpasin nga agdigos. Samantha, apok, nalpaskan. Nagbayag kamot nga agdigosan. Usaro kunta sabaw, taglabak. Jak pa'y nalpas, Lola. Nagbayag kamot ngay. Itay ka pa'y ladita. Dara sa mata na'y aldawan. Wan ka di, makauray kayo, Lola. Di kayo mat makaururay. Mabit langan. Anyat pagkaskas taam aya, Samantha. Apay ngagmurmuryot ka manan. Jak kayaten ti ag-eskwela, Lola. Di dakmat lasar sa dangan dagiti kaadala kasursurunan. Samantadong rit pa yan ti awag da kanyak. Nay, apay ngaya kasta ti bagbagada. Kat saan kamot anadong rit, apok? Pasig ngamin adaan, kan naman mansaan dagiti badok. Kan nataktakupan pay. Nala, agan anos kawan. Kan maysa nalaing ka. Maysa ka kadagiti addatap na iji pagadalan nyo. Isungagan anos ka. Kanayon dak ngamin nga uyawan iji pagadalan. Pati ti tsinelas ko anaabutan. Uyawan da, Lola. Ala, agan anos ka laeng, apok. Bayam, tainton adda kwartak. Kumatangak to iti tsinelas mawan. Lola. Ay na, maumadan tumitlaang amang dildilaw kan ka. Ay, pasensya kan atan eh. Amumot ti kinarigat ti panagbiag tayo. Lola. Nagado kayo ngagkakabsat a pinanawan dagiti dadakkelyo, apok. Sisyak laeng na mangisaksakan kada kayo. Unaan tayo pa'y agatangan ti para iti taraon tayo. Isungagan anos ka, wan. Wan, Lola. No adda manggag mo kadagiti kaadalam. Aputumlatan dagita lapayag mo. No sorduan da ka. Di mo idan ikaskaso, wan. Wan, Lola. Aldawan, apay di ka mapanag-eskwela, Samantha. Di ka pa'y matla nakarubwat. Jak sa sumarakan, Lola. Anya, apay ngay apok. Tulungan kayo sa langan ngagtrabaho. Ay, saan Unay kan aya, di mo't nagsaritatan. Kunak agan anos ka. Tauray makalpas ka lakuma iti high school, mayaten. Lola. Alakin din, agrubot kanteng kagiskwelan. Antoy, balon mo iti pagadalan nyo. Igatang mo iti meriendam, wan. Ha? Nangalaan nyo nga iti kwartayo, Lola. Tay naglakwak iti tarungken marunggay. Ala, idulin yun ata igatang nyo iti kanan nyo, Lola. Adda pa'y mo't nabate. Alaki din, alamon, teng kagiskwilan, wan. Balunam tumatan jay duwa nga itlong ngayon lambong ko. Tas idaam no aldaw. Mga anakon, naimas ti balon ko ita. Nalambong nga itlog. Idi kalman, hinlambong atarong kan kamatis ti balon ko. Ngam ita, itlog. Ni, apay nga imbadong man ang tapigadan nyo. Wino trapo yo, Samantha. Ni,
Saan mo't atrapo ti badok, Brian? Anyat si Dam. Itlog, Brian. Yak! Sumot lang agat utot Taitlog mo't gayam ti si Dam. Ha? Yak! No siyak, hotdog ti si Dak. Tadda kwarta da tatangken nanang ko nga igatang da iti naimas sa si Daet. Siguro, di ka pa'y nakaramraman iti hotdogan niya. Ha? Nakaraman akon. Idi nagpakanti ka aruba mi. Anya? No siyak, kanayon hotdog ti si Daet. Longganisa, fried chicken, lechon, kandad dumapay. Kat nagasat ka tamakaraman kay ti kakasta amasida, Brian. Una, iso amalas mo, nagkurapay kayo. Kakaasi ka, Mike. Hala, mangantayo na pok, ayabam dagiti addimon. Win Lola, ngam, anya ka diti masida? Inlambong nga ugot ti kamute. Nanggali pa kiti kamatis nga dabugoong na. Ay, ugot manan, Lola? Wala, mayat ti ugot na sustansya. Inton malam, agsidatay mo ti lubyas ken okra. Mayat kit diti kanayon anateng, tapag papigsa iti bagay, apo. No kasta? Saan kan nga agtuloy nga giskwela samanta? Saanan, Brian? Tamarigatan ni Lolak amang paadal kanyak. Ay, piman ka, Mike. Awan nga rod Talaga may saltek kayo niti kinarigat ti biyag. Ta saan ka na makaadal? Ay, anusam nga rod agbakbakit amang urkurangas samanta? Wen talaga akasta. Anya nga rod ngayt kat saan kami matabak na nga akas kada kayo, Brian? Iso nga rod ako nakamalas mo. Siya, swerte ak. Iso ako kamlatan ti umapapal samanta. Talaga asaanan nga umasinso ti panagbiagyo. Ta saan ka mo gayam makaadal? Ngam siya, ado ti kwarta dagiti dadakkel ko apang paadal da kanyak. Wen nga rod, iso anagasat ka. Taada pagadal mo, Brian. Anya ti kayat mo nga alaan na kurso, Brian, anak. Kinainhinyero, mama. Sige, saya atam nga rod agadal. Tapno agbalin kanto nga inhenyero. Wen, mama, basta ito diyo amin nakasapulak. Diyak kayat amabitin ti allowance ko. Ti kayat ko, adda ka na ayon kwartak. Tano mabitin ti kwartak, diyak lagis iskwilan. Ha? May kariyo ka di, mama. Ama ito diyo amin nakasapulak. Sige. Ikarigatan mi iti amam, anak ko. Tati kayat ko, karni akanayon ti sidak. Diyak kayat tinateng. Uray prutas la kumatikanem. No di mo kayat tinateng, anak ko. Sana sumrek tinatengken prutas itingiwat ko, mama. Karni lang ken frozen food ti kayat ko. Ken ti kayat ko, no agiskwilak, ijay fast food ti panganak, mama. Aniya? Naimimas ti luto da iti fast food, mama. May mayat matlaang ano. Basta, no anya timbagak, iso ti masurot, mama. Agsarda nga agiskwela, no tumngarin nyo ti kayat ko. Lola, tangay sa anak mo tinagi si eskwela. Anya nga tanong sumuraka nga agtrabaho. Ha? Anya ko matrabaho nga yapok. Uri anya ditan basta nadalo sa pagsapulan. Padasag ti agaplay kas waitress iti restaurant. Anya? Aginawid akmatlaang dito balay, Lola. Tadyak kaya ti maisina kada kayo. Ay kat, makamu ka nga roda apok. Adyakan ka dayta. Hi! Hello, sir. Anyat sapsapulan nyo? Sika, miss. Ha? Sukidak iti daytoy a restaurant. Iso nga amok ti rupang. Ngam tinagan mo tiyak mo. Anya ka diti madaydayaw anagan mo, miss. Samantha, sir. Nagpintasin anagan? Mauricio. Nice meeting yon, Samantha. Mabalin ka di nga awisan, madamdama? Inton madismiss ka. Di ka kumagbutang kanyak. Kaya't ko ti makisiningad ken ka, Samantha.
Dayta kat no okay lang kan ka. Kan maysa, balo ako, miss. Sika nga'y, ada ka din nobyo no asawa? Awan, sir. Single ak pailaan. Mayat nga rod, miss. Pakaragsakak tinamwak maipapankin ka. So, mabalinta nga rod, ti agkuyog inton madamdama? Sukunan kanto, samanta. Sige, mangan ka lang. Di kagbabayin, samanta. Awan, sir. Amo, nakapinpintas ka man. I love you, Samantha. Pasensya ka na, no nagaramak adagos. Sir, No kayaten nak, agbalin kanto a senyorita iti pagtaengak. Agbyag kanto ananamay iti dinnak. Promise ko ken kadayta, Samantha. Kayat ko pa'y ti makaadal. Iso asimir ka sales lady. Tapno makaurno nga kiti pagadal ko, sir. Pagadalan ka, no kasta ti kayat mo. Wan, Samantha. Anya kurso ti kayat mong alaan. Ibagam, tasyak ti mang paadalkin ka. Anya? Lola, ada kadwa kasi mangpet. Iso ni Mauricio. Nobyok. Ha? Naimbag nga oras mo, kabsat. Ay, kastamot kun ka, kabsat. Lola, addan kaayan ayat ko. Katsapay ko mata sa andak nga ungtan. Hey, hey. Manang, pagtuluyag ag eskwela ti apo ko. Kayat ko makalpas iti panagadal na. Wen Lola, kat di kay madanagan. Sa anak pa ama ki asawa. Agkalay sa kamin to ni Mauricio. Inton makalpasak kon iti panagadal ko. Kumusta ti panagadal mo, Brian? Mayat mama. Lumuklukmag ka. Ne, kita anak ko tama nga numasobraam ti lukmag mo. Imbis maragsakan kayo, talumuklok magak, mama. Saan na nasaya at no sobra ti kinalukmag, anak. Kit-kitaam dagitikan ka nam. Daytan samot lamang mga nandararami manak ko. Unay kayo umutin, mama. Sakitin yun samot ti manggasgastos iti kanak. Di kay kadi madanagan. Tainton inhinyero akon. Jak to agdawatan iti igatang ko iti pang-restaurant ko kada kayo. Di mo ba't ngamin kayat ti mangan dito'y balay? Ti kayat mo, ijerwarlatan ti panganami ti agsapa. Aldaw ka na rabi. Naimimas nga rod ti makan ijerwar, mama. Iho. Sana balay. Taumadanin ti panagturpos ko. Agbalinak ton nga inhinyero. Ibagak tuman ka dagiti bats ko iti elementarya. Ken high school, tag-reunion kamin tuman. Tapasikatak to ida. Sigurado asyak ti kababaknangan kada. Tasyak la siguro tinakalpas iti panagadal na, mama. Samantha, umadanin ti graduation mo. Wen nga rod Mauricio. Agyaman akan ka, ha? Utang ko ti amin kan ka. Ay ayatan ka, Samantha. Iso nga ipaay ko amin na pagragsakam. Ken amin na pagsayaatan. Agyaman ak, Mauricio. Kat inton graduation mo, addan to isagot ko ken ka. Apay amasapol nga aputam ti matak iti panyo, honey. Una, tapno saan mo makita dagos ti isagot ko ken ka. Mala, umay ka. Anya nga min dayta, honey. Sige, mabalin mo nga ikatan ti nakabarabad a panyo iti mata. O sige. Nagpinta sa kotse? Wen, Samantha. Kukwam day ta ako, tse. Sagot ko ken ka. Ala,
Nginginaan day ti ako, Chia. Saan ko man? Di ka nagkadkad. Basta para ken kadayta. Kat siya ka mismo ti mangisuro ken ka nga agmaniho. Regalo ken kadayta iti panagturpos mon. I love you. I love you too, Mauricio. Thank you iti dayta panagayat. Agyaman hakunay. Nagbiit ti panakastrag mo iti trabaho, Samantha. Wen nga rod, honey. Kasto iti arapaap ko. Ti makatrabaho ak. Tapno subadak ti kinaimbag mo kanyak. Sa anak nga gururay iti subad, wenno sukat ti anyaman ana aramidak ken ka, Samantha. Honey. No para kanyak, uray saan kan nga agtrabaho. Lumam ka pakaragsakam ti maadan iti trabaho. Iswa sige, okay lang kanyak. Kat ti sweldom to, itulong mo to iti kakabsat mo. Agyaman akan ka, honey. Nakasingsingput ka talaga. Kun nasaya at no agtrabaho ka, honey. Tapno saan kanto amaboryo, intun siya kung ti pumusay. Anya ka din day tangay bagbagam. Saan ko mamatakas na ti bagbagam, honey? Saan tayo at ang ngaltibiyag tayo, honey? Iso di tayo maibagan o kaano ti ipupusay tayo. Nangruna kanyak, taadan edad ko. Nukas pangarigan, ta siya kung ti mapukaw, kukwam tonda ito'y apalay. Kun dagiti daduma pa'y asa ni Kwak. Tawan mo't anak ko apang ipatawidak kadagita. Isu nga si kaswenta ko man ti panagkalaysata, Samantha. Hello, Lola? Hello, Apok. Nabayagan na di kay nagawawid dito'y balay. Manipod nalpas ti kalay sayo kan ni Mauricio. Di kayo nagawawid dito'y. Kaano ngay ngagawid kayo? Kailiw na kayo. Wanto, Lola. Awan pa ngamin bakasyon ko iti trabaho. Bayan nyo, agawid kami to no makabakasyonak. Sige nga, Rod. Urayan may ti panagbakasyon mo, ha? Di yo'y baybayag. Wen, Lola. O sige, umawag ak to no malam. Tagrubwatak pa ama pa nagtrabaho. Bye. Asino day jay, honey? Ni Lola, mailiw da ka nun. Pag-awawidan na tayo di lugar mi. Kat agawid ta, honey. O sige, mangalaak pa iti bakasyon ko, honey. Gamne, marigatan akong ngagmaneho. Isu atilugan mo ton ti aramaten ta nga agawid. Si kanton ti agmaneho, honey. Sure, honey. Awan problema iti dayta. Oh, apa nga insardeng mo tilugan, honey? Di ta apagadalan ti nag-eskwela ak iti elementarya kan high school, honey. Ha? Kasta ka di? Wan, honey. Maipalagip kanyak tinapalabas. Ti pananguy-uyaw dagiti kaadalak iti kanyak. Gapo iti kaslatrapo abadok. Gapo iti kinadaanan. Ala, mapantan, honey. Kasla mabigbig ko ti babae magmag na itiigit ti kalsada, Oh, apa nga insardeng mo man ang tilugan, honey? Amamok ti magmag na itiigit ti kalsada, honey. Ti ina ti kaadalak idi. Nana Josie! Ha? Didak ka din mabigbig, Nana? Pasensya kan, balasang ko. Diyak unay makabigbigan. Asino kay tayon? Siyak ni Samantha. Ti kaadalan ti anak yu iti elementarya kan high school. Si Kadaytan? Ay nakapimpintas ka batan. Agyaman ak, Nana. Papanan nyo ka di?
Agawid ako na. Magmagnaak, tawan mo't maluganak. Sige, umay kayon. Lumugan kayo, nana. Taidagas kayo ijibalayo. Isugayam ti asawam. Wanana, ni Mauricio. Nay mga oras mo, kabsat. Kastamat kan ka, kabsat. Kat kumusta mo to ni Brian nga anak yun, nana? Ay, kasjaya. Masakit lata. Ha? Masakit? Apay ngagsakit? Ay, nabayagan ngagsaksakit di ka adala ang balasap ko. Akat no kayat yo, dumagas kayo iji balay. Tapno makitam ti kasasaad na itan. Ha? O sige, nana. Imbag ka pa'y. Napintasan ti biyag mo, Samantha. Ngamsyak. Masaksakitak. Brian, apay ang nagkutong kamatan. Wen, talinamoten ti kanser ti laslasag ko. Anya, no kasta, adda kanser mo? Wen, ket panagkunak. Umadanin ti apit ko. Anya? Komplikasyon ti sakit ko, Samantha. Nabayagin nga agsaksakitak. Idi nakaptanak iti sakit. Nagsarday nga akmutin ang nag-eskwela. Kasta kayam. Ket agyaman na taymay kayo. Makapagkidawak iti pamakawan kin ka, Samantha. Brian. Pakawanan na ko ma. Gapo iti pananguy-uyaw ko ken ka iti kalabas. Bababawyak na gitangay nararamid ko ken ka. Ti pananglalais ko ken ka. Inuy-uyaw ka. Anak ko rapay ka. Ngam ita. Napintasan ti biyag mo. Ala, lipatan mo day chay. Di mon panunutan pa'y. Agpaimbag ka kiti. Agpapigsa ka. Tapno maituloy mo man ng tag-eskwela. Awanan. Nakapsuta ko. Ken awanan kwartami. Tainggat gatang mi iti agas ko. Ket kablaawan ka. Naragsakak parakin ka. Tanapintasan ti biyag mo ita. Pakawanan na kuma. No sikat ti addaan ita, di mo tagibasitan dagiti tao nga awan kwartana. Ta di mo ammo ti mapasamak, iti masakbayan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ha? Phoebe? Adakan? Winfred, ayup kayo. Pudno gayam tinaydanon kanyak. Phoebe? Lolit, agpalas kan. Tapumanaw kan. Di ka pa'y pumanaw. Aga-agaw a babae. Aray ko! Ang buko! Aray ko naman! Phoebe, huson! Nagturad kayo matan. Agaramid kayo iti milagro. Ngam diyo ilaktiri daw ti silid. Hay! Agsubli ka! Baybay amon. Pakawanan na kuma. Nailaw anak. Ngamjak ay ayatan da dya babae.
Iso timang sulsulisog kanya. Naglawat ti bakrang apagalaan iti rason, Fred. Kasta ti kunam itan, tanatiliwan kayo iti babae. Pakawanan na kuma, Feby. Ayayatan ka. Joy, anak ko. Apay adi mo impagbagatar aramidon ti amam ditoy. Kanayon gayam di ti balay day tiya babae. Ngam apay adi mo impulong kanyak. Kuha nga min, Mami. Mabuta nga ken ni Daddy. Agrigrigatak amang manggad ija abroad. Ngam kastoy lagayam ti isubad ti amam kanyak, anak ko. Mami, please. Saan kayo kumangagapak ni Daddy? Kasano-saan kami nga agapak at kasjay mati naramid ti amayo, anak ko. Mami, pakawanan niyo kuman ni Daddy. Nagsuri matan ka na kayo. Nasakit ti naramid ti amam, anak ko. Jak tupulos malipatan daytoy. Kurt, ayabam ni manang mo. Ha? Apay, Mami. Pumanaw tayo. Panawan tayon ti amayo. Anya? Inyimpake kung dagiti kawas yun, anak ko. Ipanaw kayon ken ni Joy iti puder ti amayo. Mami, papanan tayo. Adan na sa pula kapagabangan tayo, anak ko. Panawan tayon ti amayo. Anya? Feby, saan ka din nga agbalo iti pangadang mo? Agpagpakasi Di na kumamot panawan. Itad kun ti wayawayang, Fred. Nawayakan amang isang put iti babaim di ti balay. Awanan ka iti bain. Agparinto mga kinisangwana. Pakawanan na. Saan na maulit tinaramid ko? Ala, umay kayo anak ko. Pumanaw tayon dito Mami, di na kuyo din. Mami! Mami, saan tayo pumana? Saan man nanatangkan ti ulo yo? Umay kayo kit din. Darasan yo. Feby! Di mo ipanaw na kita nagta. Feby! Lukas na. Pimanawan na kita ginam, Fred. Uwan tatays ko. Sana ka makatrabaho na imbag dito opisina. Ay, sos. Kita tama nga numapiktaran ti trabaho baraw. Ay, no si kantumod nga main. Pwede ka nagadanad. Uwan nga rod, tata. Nailaw anak. Kahit agkit kita kayo pa itinaya babae. Saanin, tata? Adawag mo. Dagulit na talaga na ito ang babae. Iso nga minti mangidaldal iti bagina. Diyak lang araw din panpansinan. Iyop ko manlangan. Nukas tamad la di nakasardagan. Agsukat ka ni SIM card mo. Uwan, tata. Come on, honey. Sumrakan. Thank you, honey. Dito iti pagababangan mi kadagiti duang anak ko. Nalawa mo't gayam, honey. Manipod ita. Kamang kamutan ti pamilya mi. Iso di kagbabain, ha? Bumalay kamutan ditoy. Febe, anya jain danon dagiti apo ko kanyak. Pudno kaday nga adda lalakim, anak ko. Nanang, saan ko alalaki tinsangpet ko? Tanagsina kami iti asawak. Ha, naramid ti asawak ti sana may parbang. Di aramidak met. Anak ko, sana nasaya at ti kasta pa nagrasrason. Ammo madakas, nga mapay nga aramidam. Nanang, wagas ko daytoy. Tapno mariknamot ti asawak timparikna na kanyak. Aniya, napukaw na namin pinsan ti panagayat ko iti amadag iti anak ko. Ni Hildo itan ti ay ayatek, nanang. Daddy! Daddy! Ha? Anak ko! Agyaman at nag-awid kayon. Di min kaya tagsubli iti ayan ni Mami, Daddy. Un, Daddy? Ngamin? Adan sa bali nga asawa na? Anya? Sumrag kayo, anak ko. Sige, nasaysaya at no agnaid kayo mitlaang dito balay.
Kailiw kayo una yan. Baybayan yun ni mami Nukas jay ti kayat na nga aramidan. Apa yan naliday ka, honey? Ay, kailiw kong dagiti anak ko. Pinanawan dakon. Sino tinapatpatag? Dagiti anak mo? Wenno siya? Saan ka kaniya naragsak? Iti din na? Saan man naragsakak. Apay kitin asaan. Naragsakak. Ay ayatan ka. Nukas ta nga ron. Saan ka agligliday? Kunak man no siyak timang parparagsakin ka. Wen, honey. Naragsakak no si katikadwak. May kawa akla siguro. Iso akas tuyak. Iso maawatan na kuma. Nabartak ka man na si Mang Hildo. Anya ko matibibiyang timiter. Kwarta man kidi. Naibusan ti urnong ko. Inibus mon. Ultimo tay pagpuunak ko may tinegosyo. Naibusan. Isungawan may tidkukan ka. Anya. Ingka tumawad ti asawa ma. At dalatakan bangam ken kuana. Ting kasar na ka. Anya? Ay, manjak mo ta. Mapangawan na saan? Ingka tumawad iti kwarta na. Di ka sumangsang dito ita gusto, no awan mayawid mo kwarta. Nawadam? Ano kayat mo? Tas sinaan kan? Panawan kan? Ay, sana. Anya ka kadi. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Saan kumamatakas na ti bagbagam? Pangaasim. No kastang ron, ipay mo amin nakasapulak. Inkagdis kita ready kwarta. Tapno saan ka panawan, Feby? Day, apay nga isaldam ta cellphone mo kanyak, Feby. Kasapulak ti kwarta nanang. Alamutin uray sa nga ribo laang. Hay na, jakmet mo nga usaran day ta cellphone. An-anuwag kumangay. Idulin nyo latan ano diyo amo nga usaran. Basta isaldak iti sa nga ribo. Ay, anak ko. Amok ngamin asanda ka pautangan. Taadon ti utang ko kada kayo. Iso nga isaldak lang ti cellphone ko, nanang. Ay, lading itak. Ngam imbes nga itad ko kan ka. Itad ko laangan kada kita pukok ti kwarta. Tanay, awampay may itad mo kada kwadan. Di ka lamasyan kada giti anak mo. Panawam ngaminan ti lalaki akadandanam. Taday dya ti mangtad iti malas kan ka. Sige nga Rod, tayo nakagdiskita riti sa bali. Ay, amok na sa irtirik na tanak ko. Ngamsapay ko mataba ka amirisan. Ay, Diyos ko. Lawlawagam ko tinakulaapan apanuno ti anak ko. Lading itak Hildo, ngamawan na diskitarak. Ngambay tailakok ton ti cellphone ko. Iyag mo to siya ti mangilago. Kita ta mga nubaratan da. Nangina day ta cellphone. Wan, danag mo na ya. Kunwan gayam. At sa nga ilik na madamdama. Baknang day gayam ko. Sino? Basta yung mamuktokin ka. Agisangpot ka no iti arak. Agsasango tayo total lo, ha? Pati siyak, aginom? Di mo't day tatisaan mo akayat nga aramidak? Kayat ko nita, Feby. Makisyat kan tumiten. Wen? Sige. Para kan ka, honey. Apay akas ti lang ka nagriing. Awan kawis ko. Hildo? Hildo? Saan ani Hildo ti kaabay ko nakaturog? Tigayim na lalaki da ito ya. Narnakan ti loko. Ornusak ti bagik. Tarumwara kun dito si Led. Hello Hildo.
Sa dino tayan mo. Nagturo kami di rabi eh. Di ako nagawid dita. Agsinatan, Feby. Anya? Pangasim, di na kumamatrabakan iti kasta. Apay adjagay mo ti kaabay ko naturo iti rabi eh. Nalaos ti baratag mo iti rabi. Di mon malagip ti napasamak. Binayadan nak ti gayam ka. Galanting agbayad. Anya? Ayop ko. Inlakom ti dayaw ko iti gayam mo. Wen, amok nga gungat ka. Isa goodbye. Agsinatan. Tatan sa bali ang mahal ko. Bye! Diyos ko. Ha? Apay na dekorasyonan dito yung nagtibalay. Happy anniversary, Daddy! Ha? Anniversary? Ne, uwan gayam. Nalipatak pa yan. Anniversary ming agpaiso itinayo. Happy anniversary, Daddy! Agyaman anak ko. Naragragsak kumapay. No kadwa tayo ni Mami anya, Daddy. Kumaa. Daddy, adda tao. Sumrek! Naimbag nga orasyo, anak ko. Fred, mabalin ka diti umay. Ha? Feby? Feby. Agyaman at nagawid kan. Fred, pakawanan na kuma. Amo ka sa anak ko na may karikan ka. Ngam umayak latagkin daw iti pamakawan. Kastamutan ka na kayo. Joy, Kurt, anak ko. Pagbababayak tinaramit ko. Napakawan kan, Feby. Mga barwanan tayon. Mami, lipatan tayong tinapalabas. At amuyo, nakaragragsakak. Tamabukal man ang ti pamilya tayo. Agyaman anak ko. Fred, lakay. Pagawanan na ko, ma. Happy anniversary. Happy anniversary, man. Feby. Ay-ayatan ka. Imbes abalsam tinang pasakit kan ka, pakawanam kitdi katulungam amang ilintag, itinagbasulan, wano nagbiddutan na. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Naimbag ngal daw, kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ante Feli. Ha, ne, Carla, kaanakan. Si kamat kayam. Uwan, auntie. Naimbag nga oras mo. Ay, ala, sumrak ka kaanakan. Apay ngagsaksangit ka. Pinapanaw naktasawa, auntie. Sana na nagpagpakita kanyak. Ha, apay. Nakaramid ak ngamin iti basol, auntie. Ha, anya basol kaanakan. Kababain ko mga iba ka, nga masapula maamuan niyo. Pagbabawyak tinaramit ko, auntie. Nakadispal ko ak iti kwarta iti kumpanya nagpayak. Aniya? Uwan, auntie. Naidarumak nga nakapiansaak. Gapoy tinaramid ko. Naibabain ti asawak at pinanawan nak. Aniya? Awan sa bala pagkamangag, auntie. Isada kayo tinapanunot ko pagpatulungan. Tamo yung mat nga ulila ko na damang. Sige,
Agnaad kalaang dito'y balay, kaanakan. Agyaman na kanti. Nakasingsingpot kayo talaga. Nagadu tayo dito'y balay. Bakay? Saan tayo nga umanay dito'y no pag naidam ti ka nakam dito'y? Tulungan ta ko man ni Carla, takaasimot, lakay. Adda ni tatang kinanang dito'y balay apakpakanin ta. Kasano daytan ngay? Lakay, saan ang nasaya at dagim imot? Tulungan ta ko mati ka anakak, pangaasim. Ay, sapay nakaaramid mo gayam iti basol. Sa ita, pag naidam dito'y balay, filay. Kasano no makita dagiti pulis dito'y balay, kit mairaman tapay. Okay kanon ti amin. Nagpiansa kanon. Kahit kasanaod no makaramid manin iti sana nasayaat no pag naidam dito'y balay. Nagbalbaliwan ti ka anakak, lakay. Uho! Amom nga raw. Amin tayo, adakarbangan ng agbaliw, lakay. Jak lapat yan dayta. No nailasag ti tao ti madi nga aramid na. Saan na mabaliwan dayta? Saan na may kat? Ay na, di mo kumamot pagpapadaan na amin at tao, lakay. Ikanta kumamot iti gundaway ti kaanakak nga agbalbaliw. Awan nga min ti sabali apapanan na. Tanatay mo tanday di tatang nakabsat ko. Masya anak iti kaanakak. Hey, mala, makamu ka. Basta saan nga agar aramid iti maday. Tasyak amismaw ti mangidarom ken kuana no agkam kamalay. Di kay madanagan, auntie. Jak to ulitin ti inaramid ko. Nagbabawya kong dayjay. Wen, kaanakan. Ipakita mo kasano ti panagbalbaliw mo, wen. Wan, auntie. Ay, wan. Ala akong dagiti murangyo. Taglaba akon, auntie. Ha? Kalkalpas ko ang nagdalos. Isong aglaba akmeten. Ay na, nakababain kan, Carla. Kaya't kayo atulungan, auntie. Tapno adamot serbitik adak diti balayo. Masapul atulungan kayo. Nay, kita am tiwalit mo. Idulin mo na yung bag, filay. Tanay, delikadaw. Ne, apay, lakay. Ang mga numatakawan ta. Kitnay, adag tatakaw asimbang bay dito'y balay. Ha? Pagatapam ti ka anakak, kasta ka de. Saan na maliklikan ti agatap? Ta nakaaramid iti basaol. At na posibilidad na nga garamid tumanain. Ay, nagbalbaliwan ni Carla. Nga ta, amum nga na niya, bakay. Dagiti kakasta klase ti aramid. Sakit dagitan. Narigatin na maikat iti may sa tao no nakaptan iti kasta. Lakay. Isungawan kasta aganad filay. Kita am tiwalit mo, wine. Kan amin na napapatagabanag dito'y balay. Tama nga no, mapukaw. Kan di mo ikoy-kuyog iti pagtagilakwan ta. Tama nga no, takawin na ti koleksyon niyay. Ha? Dublian na daramidam. Nawatam, filay. Saan agapot ka anakam? Kit mamatpati ka, dagos kinkwana. Umatagak man iti bagas, kabsat. Mano akilaw, kabsat. 5 akilaw. Tay nalukneng man abagas, kabsat. Ay, daytoy. Daytoy tinalukneng. Medyo nangina. Nalukneng daytoy. Sige, ikanak iti 5 akilaw. Mabitlain, kabsat. Tamangalak iti unay. Apay nga iti unag nga, kabsat. Dito yan Ay, pang-display lang na kita, kabsat. Sumot lang talagi iti unay. Iso mabitlain. Tay nakmangala. At to'y tinaglakwan ni tangal daw, filay. Inkanto agibangkaw ni ti kwartata. Ne, aduman ng tinaglakwam iti bagas, lakay. Ay, kitwin Apay ano siyak tagbantay iti pwesto. Awan kasta kadakkel ang makoleksyon ko. Uwit na ta nakapoy ka nga, glakaw. Di mo ti agayab iti customer. Siyak akit tayo baka amin nga glabas Ha? Agurnong taki di nga agurnaw. Agpabak nang ta, bakay. Anyat katangam, kabsat. Kwa. Apay nga itay nagatang ko abagas dito, kabsat. Nagtangkin may. Kung naman naluknag, nagtangkin may. Sapay nagngina. Anya, nay. Ang mga nusana dito tinaggatangan niyo, kabsat. Ay. Saan ko nga ugalit agsaor? Sigang araw, tay kimatanga, kabsat. Saan nga ro dasyak? Apay ay ang ipapilit yaw.
Ha? Saan ko nga ugali tagsasaor kung naklangarudain? Apay, di ka makawawa. Inak mangipa sa iti resume, auntie. Barang makastrak ako niti trabaho. Ha? Anya at trabaho ti ap-applyam ngay kaanakan. Sales clerk iti may sa mall, auntie. Kasta aya. Wan, auntie. Makatulong ak matlangan kada kayo no makastrakak. Ay na, saan man aday tati panunutam? Mababay inak ngaminan kada kayo kani uncle. Jakmat kayat angag na nayon apapakpakanak kada kayo. Ay na, awam mo't problema kanyak kat. Ay, pasensya mo ni uncle mo, tanumaminsan. Di la maisawsawang na. Makapasair ti panagsasauna no daduma. Awan kanyak dayjay, auntie. Mawatak ta makipagnanaadak laang diti balayo. Ay, pasensya ka na talaga Aw-awatam ko malatan ti ugali ti asawak. Wan, auntie. Awan problema kanyak. Di kay madanagan. Ay, anay ko. Nasakit ti ulo. Kanay. Apay ngay nanang. Dapadapon kayo man. Nabara kayong agpaiso nanang. Jay siyamat pan nakarbis ko iti kalman, iti ayan iti masitas. Ay, sige, mabitlaang tenak mangkita iti tumaran nyo apara gurigor. Apay, filay. Aggurigor ni nanang. Anya? Dayta ngamin kay, tanang pasangbay kay, ti malas dito'y balay. Anya ka di mananday tanga ibagbagam. Kitwan mate, malas di ka anakam. Naarbisan ni nanang. Ay, sana rason dayta. Basta damalas dito'y balay. Iso nga sakitan ni nanang. Anay ko. Ay, nagsakit ti tiyan ko. Anay. Apay, mate, tatang. Nagsakit ti tiyan ko, anak ko. Ay, sos. Day tuyan ti bagbaga. Agsakit tay samot amin ay. Gapoy ti malas sa simangbay dito'y balay tayaw. Di kaanakan ni Filay ti malas sa simangbay dito'y balay, tatang. Idi awan pa'y dadya babae. Awan may tiagsakit dito'y balay. Namapay tangay akas to'y matay. Adala siguro na kan ko, wanay kontra iti tiyan ko, anak ko. Ay, saan? Talaga kindi nga da simangbay amalas dito'y balay. Daita, tinalawag, tatang. Lakay, nagbalbaliwan ni Carla kunak lang arudan kan ka. Nagbabawyan nanti nagbasulan na. Ngamapi akas tapay laang tikitam kan kwa na. Pagbalin payan amalas ti ka anakak. Kitagpay sumay. Amok kaanakam dayja babae. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kan kwa na. Di mo kumamat pagpanunutan iti dakas ni Carla. Tawan mo't madingar aramiden na diti balay. Ay, papanawam dayja babae. Tapno awanin ti pagapapaan ta. Anya? Tapno awanin ti malas dito'y balay. Kita man, agsakitan dananang kintatang, gapo iti kanakam. Di mo sawan ti kasta. Tasan lang ay ta mapasamak dayta. Di mo kumamat pagatapan iti dakas ti kanakak. Nagdakas launay ti pagkitkitaam kan kuana. Papanawam nga minag dito'y balay. Tapno awanan ti malas. Auntie, ada kadwa kasi mangpet. Ni Marky. Nobyok. Marky. Ni Auntie Feli. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat, Barok. Ala, sumrag kayo. Ala, agtugaw ka, Barok. Agyamanak, nana. Auntie, umay makisarita ni Marky. Tagkasar kamin. Ha? Uwan, nana. Kidawag ko man ti pamalubos yo. Tay kasar ko ni Carla. Kat, ada kayo dayta, Noanyat pangading yo. Makaammo kayo. Ay, bariyak ngay, tata. Bariya sa asawa, Mike. Kitnuintid kaun, Barok. Awan mo, tata. Sang aribaw, jay kwartam. Sana ya, binariyak iti 750 pesos. Ay, hindi nakulawin, Ti ko nam lukon na. Hala, pumanaw ka. Tamangan makabil ka. Pumanaw ka. Ado ti customer ka. Basta inted kon ti bariyam. Period. No kasta, pumanaw kan diti balay. Kaanakan. Wananti, takasta ti kayat ti asawak. Yawid na kun iji lugar da. Alakot, adakan ka na ita kaanakan.
Sapay kumatag na nayon ti kinaragsakyo iti asawam. Ang umay kanto kumalatag paspasyar dito'y balay. Wananti, namnamaan nyo dayta. Nasaya at may tapimanawan na di ang malas. Isutin ang isang bay iti malas dito'y balay. Awanan di tao dito'y balay, ngam pagsawam pala iti kasta. Kitang pa'y sumid nga isutin ang isang bay iti malas dito'y balay. Hinaramid nan iti naminsan. Ang mga nusan lanam naminsan. Ang mga no namin adawn. Iso delikado akadwa dayjay. Makaakar iti basol dayjay. Filay. Nalahuston. Awanan ti ka anakak ditoy. Iso asardeng am kumamot na padpadaksen tiliklikudan na. Saan ko apadpadaksen? Tapudno amin nga ibagbagak. Pudno mo't ang nakaaramid iti anomalya. Isakit mo pa ilang may. Kit agdadata lang arudan na nagbasaol. Ay na. Di mo't laging bagan dahil ta uyak mo lakay. Mano abula din nga uyak ka. Ay, aging bantulat ka. Di mo mat kaya tagpa-doktor. Ang damit magatang agas. Saan na masapol na doktor? Manon nga agas ti ginatang mo. Ngam di ka mat laging bagan lakay. Ay, aging bagak tulat ta. Ni alala. Ay sus. Daramat kan ti imbakwar mo. Hapay ngay. Ay, bagay mapantan dito, doktor. Ala. Inta nagpatikap. Lakay, ado tinaduktalan ti doktor asakit mo. Adda kanupay lang kanser mo. Uwin niya raw. Diyak pa'y kaya timatay. Filay. Ay, agararag ka lakay. Ada asi ti Diyos. Diyos ko. Pakawanin nak iti atwa nagbasulakin ka. Nudusak na ito'y. Gapo iti panagsasaor ko iti padak at tao. Pakawanan na kuma. Kinapudno na. Nagsasaor. Pagtagilakwan ta iti bagas. Ado ti kinuskusit ko. Aniya. Tulungan na kumangagkarara. Tapno ikan nakpay ti Diyos. Sikundaway ko nga agbalew. Pagawalan na kumaapo. Pagimbagan na. Kaya't ko pa iti agimbag. Diyak naman na kasto ti masang petak. Masakit mo't gaya man ni Uncle. Ay, Juan Carla. Agduduma asakit ti kimpet ka ni Uncle mo. Iso anakapsuuten. Kimutungan. Uncle, agpaimbag kayo Addo ti tulong ko kada kayo, auntie, uncle. Naimbagla paggatang yu iti agas ni Uncle, auntie. Ay na, agyaman kami, Carla. Talaga kasapulan mi ti kwarta itatanagngina dagiti agas ni Uncle mo. Carla, agyaman ak iti tulong mo. Pakawanan na kuma, kinapudno na. Siyak, ti madidaramid na. Banag, apagbababawiya. Imbagbagak, amalas ka. Pakawanan na kuma. Lipatan yun dayta, Uncle. Napakawan kayon. Tikit di pa naging bagyo ti panunutan nyo. Agkararag kayo. Paglakas ti ugali. Nalabit. Dusa kunda ito'y. Ay, lakay. Dakkel ti asi ti Diyos. Di ka mapukaawan. Itinamnama. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Naimbag ngal daw kada tayo amin.
Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manen, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Remila, pantayam dagiti addim tamapanakaw ni jay talawn. Wen, Lolo? Agluto kan tumutay iti pangaldawan tayaw. Amom tagdengdeng. Wen, Lolo? Sige nga raw, mapanakaw. Tapno malpas ko ti trabaho, jay talawn. Aday ta, napaturog ko ni Troy. Ipaidakon. Agluto ako ni di pangaldawan mi. Sa paag ta agluto. Tapno, ni, addalo ka na nagsardang iti batog ti balay. Ninsamot, Sir Orly. Ti akin daga dito'y ayan mi. Mang Fredo! Mang Fredo! Ada kayo? Isungag pa iso. Sa bali man ang tilugan na. Talagang abak nang ni Sir Orly. Mang Fredo! Dumanon kayo, sir! Agyaman ak. Ada dalulom balasan ko? Awan, sir. Napan iji talon. No aday bagayo kan ni Lolo, inakbiit ayaban. Uray kat asidaglaang dito balay ti talon, sir. Sige man nga rod, balasan ko. Pasensya ka na, kahit agyaman ak. Agsapsapaw ni Sir Orlay iti agbalin ababa unenda. Awan mo't mairekumindak, apaw. Siya kun Lolo. Kaya't ko tagtrabaho tapno makaurnungak. Kan makatulungak kada kayo. Anya? Asino nga iti mga iwan ka nagiti adim no pumanaw ka? Kaya't ko ti makaurnong, Lolo. Awan nga ron mga iwan ka nagiti adim. Nang runa iti buridik nga adim. Naimbag dagiti dua akakabsat mo Tamidyo dadakkel dan. Ngam ti buridik nga adim ngay. Awan mga iwan. Tanay, kanayo nakmo ti jay talon, apaw. Mabalin mo't siguro nga ikuyog kun ti burida kakabsat ko ije balay da, Sir Orly. Uray ta nasingput mo't da, sir. Amo ka maawatan, dak. Ay, saan? Kababain. Kasano nga ron makatrabaho ka no ikuyog mo ti adim? Ay, saan? Nakababain, apaw. Mapanak ije balay da, Sir Orly. Ikuyog kun ti kabsat ko. Uray ta damot kwartak nga iduldulin ko apag plete mi. Gundawayak ti kaawan ni Lolo diti balay. Inak agpatulong kan ni Sir Orly. Barang kayat nak nga agpaay kas babaunan ije balay da. Abangan no agungit ni Lolom, numamuan na ti kaadda yung agkabsat dito'y balay, Remela. Pangaasiyo, sir. Da kayo ti makisarita kan ni Lolok. Ha? Kayat ko nga minta agtrabaho. Da kayat ko ti makaurnong iti pagadal ko, sir. Ay. Sige, umay ka. Agawid tayo niya balayo. Apay, sir. Didak ka di kayat nga agbalin ababaunan nyo. Kabaulak dagiti trabaho iti balay, sir. Nagagatak. Agawid tayo niya balayo. Ta ipakada ka kini Lolong, Remela. Saan ko kumaapalubusan, sir? Tawan mga awer iti buridak nga apukaw. Nasapamot nga minapimusay dagiti dadakkel da. Isu nga ulilan dagiti apukaw, sir. Ay, wun nga rod. Nakakaasimot dagiti apo ko, Mang Fredo. Nakunan ni Remela nga ikuyog na ti kabsat na iti balay. Ha? Ay, nakababain mo't kada kayo, sir. Ang mga awan ti matrabahuan na aramidin na ti kasta. Kabailak, Lolo. Duamot ang titawan ni Troy. Amunan ti sao. Ngam nakababain ka ni Sir Orly, apo. Awan ti problema kanyak, Mang Fredo. Mawatak da ita. Iso nga okay lang.
Isu ano kaya't ti apo ko yung agpaay ka na kami kasbabaw nan? Sige, alaan mi. Takas makita, kit desidido ang makaadal ti apo ko yo. Nakuna na ngamin na kaya't na ti makaurnong para iti panagadal na. Kartingak nga ibalaybay dagiti nga baak. Tapno makadalusa kon. Kat masapa ka makaluto. Shhh! Huston, Troy. Anyaman ng tisangitam ay ading. Maturog ka kadilat ta di tabukot ko. Inuba ka lang arodan. Apay, anyat sang-sangitan ta, adim. Remela? Kwa madam, agpampambarlaan. Makaturturog siguro. Ay, anyan ti kasta lang ayong agkabsat, Remela. Walas matan ti pinangubam di ta, adim. Kaya't mo tay gatangan kay ti carrier na tapno saan ka marigatan? Saanan ma'am? Nairwama kon iti kastoy. Manipod ba si ti kabsat ko? Insuro nakday di nanang ko. No kasano ti panangubba iti ubing babaan ti ules. Ay na, biliba kiti kinagagat kin kinaanos mo balasang ko. Madam? Amom, kayad da ka pagadalan. Kasano gagadal ka ngayon at damat ikabsat mo anak ka ati pilatakan ka, Remela. Sana problema dayta, madam. Ikuyog ko ti kabsat ko iti pagadalan. Makipakpakaasya kitagbalin a maestrak, tapalubusan na kamang ikuyog iti kabsat ko ijay. Aniya? Sigurado ka? Saan ka mabain, Remela? Saan, madam? Apay ko maamabainak. Diyak ibain ti kabsat ko. Basta kayat ko ti makaiskwela, madam. Ala, agdugaw ka laang dito'y, Troy, Juan. Di ka agsangsangit, Uray ta daginatang taakanam. Nagito'y, mangala ka laang dito'y supot no mabisin ka, Juan. Ulitak, di ka agsangsangit, tapno maipasdat ko tagdangag iti teacher ko, Juan. Rugyandak man ang dagiti kaadalak. Adda makaawat kanyak. Gam adamot lata dagiti manguyuyaw kanyak. Saan da apat yun akabsat ko ni Troy? Ibagbagada nga anak ko iti kinabalasang. Hoy! Agtal na kayo man! Di ka lamasan ka ni Remela. Remela, ada chocolate iti bag ko. Itad mo iti kabsat mo. Nakababainan kan ka, Lloyd. Inaldaw kang agbalon iti makmakan. Tapno dala itad mo iti kabsat ko. Wen tapno di nakadisturbon nga agadal. Agyamanak kan ka, Lloyd. Nakanaanos ka kanyak. Nangruna launa iti kabsat ko. Masya nakamenkin ka, Remela. Nangruna no kasyakat katawaan da kadagiti kaadalan ta. Awan problema iti dayta. Jak ikan kanu ida. Basta siyak, ti panagadal ko ti pang pangrunak. Gundawayak ti kadadag iti tattawa na saya at ti panagpuspuso da. Amang tultulong kanyak. Tapno makaadalak. Nadamag ka ken ni Sir Orlay terigrigat mo amang ikuykuyog ken ni Troy iti pagadalan nyo, apaw. Isu asukuna kaun ti Adam tayawid kaun. Yawid yun ni Troy, lolo? Wen tapno maipamaisam ti agadal. Wen maladingita nakitipan na kaya dayon ti kapsat ko kanyak. Nairwamak nga mina na kanayo nakadkadwak. Ngam sige, palubusak kong tamo kasanla siyak ti marikrigatan. Pati ti kapsat ko, nakapupuklat na nga mina ni ti classroom mi. Wen, yawid kaun ni Troy. Kitsaya atem ti agadal, wen. Aggagagit ka dito'y balay da Sir Orlay. Man-manaw ti kaskadakwada. Nakasingsingput da. Isu nga igaid maw ti agadal. Uwan, lolo. Ikarik. Basta diyo ko mangaron baybayan ni Troy, Kastamat tandag iti duwa pa'y akakapsat ko. Wen, sana balay.
Ta si daglati talong iti balay tayaw. Mabalin kulat ta ida apanawan iti balay. Sa kung tusok na suknalan ida. Rimela, makatawin lati orayanen. Agturpostan iti panagadal ta. Wen nga rod, Lloyd. Sapay ko mata makaturpusta nga agpadpada. Wen, basta igad ta agadal, Rimela. Wen, amom, ti pamilyak ti inspirasyon ko. Kayat ko idaayaon iti kinarigat. Kat dakkel mo ti utang ko kadag iti amok. Ta isuda ti mang tultulong kanyak. Tapno maragpat ko ti arapaap ko. Oh, adaawag mo. Sungbata mo. Ta ituloy ta no madamdamat ag istorya. Sige, panawan ka pa Rimela. Sige, Lloyd. Ni Lolo ti umawawag. Hello, Lolo? Apok, agpakada ka pa'y lang iti paganalan yaw. Kastamutin ka na Sir Orley, tagawid ka. Apay, Lolo. Awanan ni Troy akabsat mo, Apok. Anya, awanan nga. Anyat kayat yu asawan. Natayo iti kabsat mo, Remila. Anya! Imbate, kanyan ti makarlati adim. Kastamutan, dagiti dwapay akakabsat mo. Sana nasiputan ni antem ti susurot na. Kadagiti kakabsat na arimuar. Kinimuli da. Iti bayabas, saan na beto na napuutan ti panagturong ni Troy iti bakras, natinag, na ito pati ulo na iti bataw, nga isumot na iti patay na. Di matimbagak ka na kayo, aniyo may bayan ti kapsat ko. Kingkariyo kanyak na itasak mengen nyawin niyo dito. Hingkarigatak ti nagtrabaho. Kansimra kiti pangadalan. Tapno makaturpusak. Dulungan kan tuman nga giskwela. Nga mapay kaya pinanawan na kami matana. Troy! Hiram sa Diyos ating Diya ko nagsubli ijay syudad, Lolo. Anya, kasanahon ti panagadal mo, Apaw. Diya kayatan ti ag-eskwela. Anya? Awan ganas kun. Kaslawanan ti serserbi ti biyag kanyak. Apo, di ka kumaagsaw iti kasta. Patibkeren tayo kumahti pakinakam tayaw. Natay lang arudan dagiti dadakkel mi. Sa ita, natay man ang tikabsat ko. Apo, amin tayaw. Agturong ken patay. Adda kami pa'y mayt ka dagiti dwa kakabsat mo. Datayaw ti agbibinada. Lolo, Panubok laeng dagitoy a mapaspasaran tayo ita. Di tay kumasumukaw. Adda ka asi ti Diyos, Apo. Saan nga iti agnanayon kit agladladingit tayo latan. Basta kumpet tayo latta iti namarswa. Lolo. Ala, agsubli ka ijay syudad. Ta ituloy mo ti panagadal mo. Wan, kakaiso na adandanin ti panagturpos mo, Apaw. Ken kakaiso na nga dadaser Orley amang tultulong ken ka. Gundawayam dayta, Apo. Agsarde nga kun nga ag-eskwela, Lloyd. Umay ko laalaan dagiti kawis ko iti balay dagiti amok. Tagawid akon iti balay mi. Anya? Ay sos, apay nga agsardeng ka. Kakaiso na dandanin ti panagturpos ta.
Awan kanas kun ngagbibiyag, Lloyd. Saan, Rimela? Di ka agsaw iti kasta. Kasanon ang matunoy mo dagiti arapaap mo. No nakapoy mo ti pakinakam mo. Lloyd, Sarang temtean nyaman na panubok ngaglabas iti biyag mo. Napnuan iti panubok ti biyag tayo. Iso nga agpatibker ka, Rimela. No agpaabak ka, si kamot latag balin na kaasi. Kasanon tulangan ti panagbiagyo. Panunutom dagiti kakabsat mo. Di mat ko nam ati pamilyam ti inspirasyon mo iti biyag. Lloyd, Di ka umibbat iti Diyos. Tapat yak adi nakabaybayan. Isu ti pagkaptam. Naayat unay ti namarswa. Saan nga iti agnanayon? Kat agladingit tayo. Laglagi pumday ta, Rimela. Kablaawan da ka, Rimela. Nakatorpos ka niti panagadal mo. agyaman akunay kada kayo, Sir Orly. Ken, Madam, da kayo tinagbalin nga instrumento ti Apo. Tapno matunoy ko dagiti arapahap ko. No sana gapo kada kayo, sana ka naka-eskwela. Gapomot la iti kinagagat kin kinaanos mo. Iso nakalpas ka iti panagadal mo. Wen, Remela, kat ikarimi atulungan da ka makastrak iti trabahom. Ado ti mabalin mi apagisarkan kan kabalasang ko. Agyaman na ka talaga kada kayo, Madam. Sir. Tangay nakalpastan iti panagadal ta. Ken adan panggedan ta, Rimela. Adamot siguron gundaway ta para iti bagbagita. Anyat kayat mo sa wan, Lloyd? Kinapudno na. Nabayagin nga agayatakin ka. Agad-adal ta pala idi. Ngam, linapdak ti bagik ang nagdaton kin ka. Tadyak kayat ang madisturbo ti panagadal ta, Rimela. Iso nga alaik ko maday ito'y agundaway. Amang ipudno itiriknak kin ka. Ay ayaten ka, Rimela. Lloyd. Ay ayaten ka, kunak. Da ko nagpalpalikaw, pay. Kinapuno na. Agayatak matkan ka, Lloyd. Ha? Agpaiso, Rimela? Wen, nakasingsingpot ka. Kat may saday ta anak at nagantiriknakan ka. Agkasarta nga rudan. Ha? Lloyd, ladingitak. Diyak pa'y mabalinti makiasawa. Ngamin, adapay dagiti kakabsat ko at tulungak. Paglepasak pa'y ida iti panagadalda. Ang no di ka makauray, awan mabalin ko, Lloyd. Ay, talaga ajak makauray Iso nga agkasartan. Takalpasan ti kalay sata. Alain tandag iti kakabsat mo iti puderta. Taag tinulong ta amang paadal kadakwada. Dua ta amang paadal kadag iti kakabsat mo. And syempre, alain tamutin ni lolom iti puderta. Ay da, ladigitag. Ngamjak kaya tapanawan to'y balay tayaw dito'y probinsya, apo. Kanadadag iti dingwan dito'y. Kaasi damait no panawak ida. Awan kadwayo dito'y, Lolo. Ado, dagiti kaaroba dito'y, apo. Didak pagdanagan. Sige, Lolo. No diyo kaya't ti sumurot kada kami ijay syudad. Sarungkaran da kayo lang arudan iti linawas ditoy. Ay na, nasaysaya at pay Ikuyog min dagiti kakabsat ko, Lolo, tapagadalan mi ita. Ala,
Ano sa matulungan dagiti kakabsat mo? Tapno di danto agbalay na nakakaasay. Wen lolo, pag tinulungan mi apagadalin dagiti kakabsat ti asawak. Ay naayat na talaga ni Apo Diyos. Takaskin ka, tinted na nga asawa, tuya po ka. Nakasingsingpet ka, barok. Agyaman ak unay kin ka, Sapay ko matag nanayon, ti kinaragsak yu, adwa. Agyaman kami, lolo. No adda na dagsa na pagdaldalanam, kumpet kay ti Diyosa na marswa, kat dawatam ti panarabay na, ta sigurado nga igiya na ka, no lakit di tapatib karam ti pamatim kankwana. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Masikugak, Uncle. Aniya, garanggandyang! Uncle, pagawanan da kuma. Sino ti amati sikog mo? Ni Marvin, Uncle. Aniya, ket ikasar na ka? Dayta nga ro ti parikot. Di nakayat nga ikalay sa Uncle. Aniya, tapay! Saan kanupe ang nakasagana mga asawa kanyak? Aniya, sana mabalin. Takdaran na, tinaramid na. Uncle? Ala, irobwat mo amin akagawaam, takuyogin ka. Mapantay di balay da Mervin. Kinuyog kon ti kaanakak di ti balayo. Mervin, taditoyan nyagnaid. Ala, pastrekan na kami. Ta iti unag ti pagsasaritaan tayo. Oh, abay, agad-gad ka? Pagtalikod am ti sikog ni Divina? Sige, sombrag kayo, Tata, Divina. Marvin? Ayan dagiti dadakkel mo. Rimorda, Tata. Sana balin. Tinapatag, anda ka. Ti ko nam siguro, may tarayam ti responsibilidad mo. Nga malas mo. Tasyak tinagbalin niya ulitag ni Divina. Naglaing ka no ipaakom iti sabali ti responsibilidad mo. Inaramid yu adwa. Iso asangwan nyo. Kat manipod ita. Kargomon ti kaanakak. Naawatam? Wen, Tata. Saan kamat niya apuraan ang mga kasarkan ko anakat? Tamok mat ti kasasaan ti panagbiagyo. Ngam ti kayat ko. Agnaeden dito'y balayo ni Divina. Siguro, sinugsugam ng kalma niya. Imbagam ako yugan na kang umay agnaeden dito'y balay. Hala, sana po no dayta, Marvin. Diyak kumakayat ti umay dito'y. Tana ba inanak iti imbagam idi kanya kasaan ka pa anak kasagana ang mga sawa. Nga mabutang ako ni uncle ko. Kan awan ti amo kasabali a papanan. Tamumat nga ulila ako na damang. Kat, anyang aron ti sangitam ngay. Day takit ti kagurgurakin ka. Agsangit ti paglaingam. Marvin. Sige, agnaid ka dito balay. Ngam saan ka ngay kasara? Jack pa'y sigurado. No ayatan ka talaga, wino saan. Isungag din nata. Ngam saan tangag kasar, Divina. Balasang ko. Agluto kay ti pangaldawan, Wen. Tamapan kami jay talon. Uwan, Tatang. Oh, Mervin. Agrobwat kan Napudot to ni jay talon. Siyak tagluto. Tani Divina ti kuyog yo jay talon, Tatang. Anya, ay nagloko kan.
Masikog ni Divina. Baunay nagtrabaho. Basit pa'y matisikog na. Kabailan na. Sika ti kadwak amapan ida italon. Masadutak nga rod. Anya kayo matan. Kahit kastamaw ni tagnadayawn. No idi baro ka kit sadot ka. Agagit ka itan. Tadan asawam kit masikog payan. Baruak pa'y matlang aging kay ta. Tawan pa'y mat inkasar ko. Na, rumarak man langan. Pasing a problema ta dito balay. Mervyn! Mervyn! Papadam ngay! Ay, di na kayo ingkas-kaso, tatang. Isabaybayan yun. Ay, anyan aya. Adanton putot na. Ngimsalat tangag balew. Marvin, agreeing ka man. Marvin. Apay aya. Pakitimplaan man ni baby itigatas na. Nakidit tigatas ko. Anya kamatan. Kaim imasan titurog. Ringanak. Nasakit pa nga minti sugat ko, abumangon. Anusam ka din, takaan anak ko pa'y laeng. Sinalbag ki diti kastoy. Awanan. Inisturbo mo titurog ko. Saan ako na makaturog? Pakitimplaan mo ti anak tatakaasimat. Awan ngamin masuso na kanyak. Sika na. Day talag timpla. Rigatang pa'y. Nasakit nga ro. Pambar! Nalaing kakiting agpambara. Kasla ka sino amang ibaon-baon kanyak. Kat indanon mo matla tibagim di tibalay. Ay nga, nabartak ka man na si Mangput. Inaldawlatan ng kasta ti aramid mo, Marvin. Kat, anya ko maita, ha? Ang reklamo ka? Pangaasim ko ma, tulungan nakmat. Agtrabaho ka, tap na dapagkatang itigatas ti anak na. Anay ko. Apay, nangalami tilayang mo. Amang manmandan kanya ka, ha? Husto na! Kanayan naglagabilanan! Isa huston! Manjakon! Panawan da kalangan! Nagsayatin nga'y! Nabayagan nga inururay ko tayo ta, Divina! Ipanaw ko ti anak ta! Katandaan nam dito nga ibagak! Di mo to pulos makita kan masit ganti anak ta! Saan na problema tayo ta? Sige! Pumahaw kayon! Di ka agpampanunot, Divina. Uncle, parigatan na kun iti kabil ni Marvin. Diyak kayat nga ibantay ti bagikan ko na tawan ti masakbayan ti anak ko iti sidong na. Kahit papanan nyo nga ron itan ngay, di mo kunain. Asyak ti mangbiyag iti anak mo, Divina. Ay. Amumit sa anak ka baknag. Awan maitulong ko ken ka. Agpakpakaasi ak, uncle. Ibatik ti anak ko kada kayo. Tayo nakagsapol iti trabaho kay jay syudad. Anya? Sige. Tayo baga kita asawak no kayat nagaw-awiran. Gamno din na kayat. Ay, pasinisya, Divina. Nagdakkel abalay da ito eh. Adda babae nga agwalwalis iti paraangan. Apag iso, nakalukat ti Kate da. Agdamagakman. Excuse me, madam. Mabalin ti agdamag? Ha? Anya na chay? Madam, amangan no agkasapulan kayo iti babaunan. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Ha? Pasensya kan. Saan ko akasapulan ti babaunan, tas siyak lang di ti balay ko. Alaan da kun, madam. Uray basit lang ti sweldok. Tinapatag, adda pagtrabahwak. Kan, adda pangalaak iti igatang ko iti gatas ti anak ko. Ha? Di kagdanag, ma'am. Kompleto ak iti requirements. No pagduaduan dak, gaputa sa anak kun anag na iti agency. Nakasagana ka mang ipakita. Lading ita ka talaga. Ngam sana ka mga maulawak. Ops! Madam, apa yan? Agri kosti, panagkitak. Tulungan dak, pangasim. Ipan kayo ka di ospital, madam? Saan? Tulungan dak lang na makastrag ti tabalay.
pangasim. Uwan, ma'am. Ala, umay kayo nga rudan. Okay kayo ka din, madam? Uwan. Banog ko la siguro na chay. Agyaman na kiti pa ng tulong mo kanyak. Iso nga alam da ito'y balasang ko. Ha? Ay, apay day ta kwarta, madam. Tangdan mo ang tulong kanyak. Ay, saanan, madam? Alakid din. Kasapulam da ito'y. Saan nakagkidkid daw itibayad din na aramidak, madam? Ay, okay. Makamo ka. Sige. Agpay ka nga rodan kanyak kas babaunan balasang ko. Ha? Agpaiso, madam? Oh, agyamanak! Anihan. Nagkasang gayam tinaglabasam. Sana ka nagbigdutan ng halakan ka kas babaunan. Barang iti kasto'y nga ramidak at makatulong akmadkan ka. Agyaman na ka talaga, madam. Inton bigat, agawid ka, taing kaalaan ti anak mo, takaasimot amaya dayukan ka. Ha? Saan nga taan nakababain, madam? Amangan no awan dun ti matrabahwak no kasta. Sana problema dayta. Pag sinublatan tangaw awiran. Basta yung kaalaan, takaasi amay sinakan ka. Uwan, madam. Kat agyaman nakmanan. Man nakaawat kayo launay. Nakasingsingpet kayo. Amom, Divina. Naayat unay ti Diyos kanyak. Ngamin, iso tinang paimbag kanyak. Iso tinangagas kanyak. Ha? No kasta? Sigud nga da sakit yu, madam? Wan, Divina. Kinapudno na cancer survivorak. Anya? Iso a pinaginanadak dagiti kapamilyak. At dadami ni Amerika. Kat siyak langan diti Pilipinas. Iso dati mangipatpatulod iti kwartak. Kasta gaya, madam? Wan, Divina. Iso di ka mas daaw no at datay gundaway a panagulaw ko. Ngam gagangay langan day dya amarikriknak. Agam naayat lat ti Diyos. Ngamin. Iso tinangagas kanyak. Madam, jak laing bagarup. Nadagdag sinmat gayam ti pagdaldalanam ngam siyak. Wan ngam gapoy tinatibker apamatik iti Diyos. Nagimbagak. Iso ti maibagakan ka, Divina. Uray kasano ti kinadawel ti bagyo asumangbay iti biyag mo. Masapol ngagbalin kalatan na tibker. Kat buyogam dayta iti pamati. Ken panagtalag iti Diyos, ana marswa. Kat, kumusta ti panagadal mo, Carol? Okay, mat, Nana Edna. Tulungan nakman na bumangon, nakong. Wan, Nana Edna. Rumwar kayo kadi? Takibinan kayo amag na? Saanan. Kaya't ko laang tagtugaw. Carol, hingkag digo sa nanak ko. Siya kundi mga sikaso ka ni madam. Uwan, nanang. Ay na, nagbiit. Abimbalasitang ti anak mo, Divina. Uwan nga ron, madam. Nagpardas ti pa naglabas ti tawan. Ay, marik na ka nakapsutan ti bagik, Divina. Kunak man nun, naimbag kayo na kunayo. Ti amok, naikatan ti kansarakimpet kada kayo. Ay, kastamat ti amok. Ngam, nagsubliman matan. Anya? Gamuray no kasto ti kasasaad ko sa anak na umibot iti apo. Jak kayata si diren ti Diyos. Jak pulos pinanunot, abinaybay anak. Basta no anya ti plano na, iso ti masurot. No plano na ti mga lakanya, kaawan ti maramidak, Divina. Ang oran niya pa ti mapaspasamak. Tungpalag ti karikan ka. Pagadalak ti anak mo. Agawid dagiti kakabsat kan anak ko iti mabiit. Kat, naibagakon kadakwada ti panang tulong ko iti anak mo. Para iti panagadal na.
Isungawan ti pagdanagam iti dayta. Nga uray bilang anak ton. Mangibati kiti aramaten yung nga agina. Nangruna ti panagadal ti anak mo. Ma'am Edna, agring kan. Agar mo sarkan. Ma'am... Madam? Diyos ko. Saan samatan nga gangangas ni Mama? Diyos ko. Natayan ni Madam Edna. Madam! Nanang! Apa yan? Si Ma'am Edna, natayan anak ko. Natayan ni Nana Edna? Apay ngayon natay matan. Sabay nakasingsing patunay kadata. Wen nga rod. Nagasat pa ilaan ni Madam. Ta sana narikatan na nangipulang itibiyag na. Aginrolak man na nanang. Wen anak ko. Patya ka makaadal kagapoy titulong day di Madam Edna. Nagsaya at ti pamilya na kadata. Wen nga rod. Ngam, patganyo kumamat tinabayagan na kitkidawag kada kayo. Kaya't ko makita ni tatang ko. Oh, Nanang, laglagi po nyo kumati kanayon nga ibalakad day di Ma'am Edna kada kayo. Di kay agimula iti sakit tinakam. Pakawanan nyo kumanti amak. ay, sige. Ipagpagapukan ka anak ko. Agawid ta ije probinsya. Tatang, ipatpatag kayo unay nga uri di magkalak nga awan kayo iti puder ko. Balasitan ka na. Mabait ang unay ka na kayo. Kapoy tinaalas nga aramid ko. Pakawanin na ko ba? Awan serbik nga amakin asawa. Divina, pakawanin na ko ba? Mervin, apay aputad mo tan dagiti dua asakam. Nadisgrasya kiti motor. May isa akong nga inutil. Awan serbik a padre di pamilya. Tadyak may paay ti kasapulan ti pamilya. Mervin, pakawanan na ko ba? Ano tinagkurangag ka na kayo iti anak ta? Kastamat din nagkindawak iti pamakawanan. Tijak pa nang piligan ka. Tasabalit tiin ka laysag. di kagdanag Mervin. Napakawan kan. Kat pakawanan nakmat. No imbagak idi ajak ipakita ti anak taken ka. Ang uran niya pa'y ti mapaspasamak. Dinto mapaglibakan asika ti amana. Idi pa'y laang. Naaklon kon dayta. Agyaman akit di. Tano sana napasamak ti kasjay. Nalapit. Saan ko anam amuday di Madam Edna. Uray na tayan. Nangibati iti tulong para iti anak ta. Ikarik, ano adan to kwarta? Mangtedak met iti tulong. Wenno suporta para iti anak ta. Uray kasano apan nubok ti dumtengken ka. No kumpet kalat ta iti Diyos anamarswa. Awan to ti pakaan anwam. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Rafa, anak ko, agriing kan. Rafa, maladaw ka ni si pagadalan nyo. Rafa. Jak sumra kita, masadutak. Kaya't ko pa'y ti maturog. Anya, ang nagadun tilangan mo, anak ko. Agadal ka. Tanarigat ti awan adal na ita. Masadutak nga rodon. Di kay ka di makawawat. Diyak agiskwelan.
Panawandak dito, ita kayat ko pa iti maturog. Anya kay matan, amo yung mata sa anak ka makaturturog iti rabi. Ngam disturbon dakmat. Basta dya kag-iskwelan. Ay, ti anak ta, bakit? Sayang ti panawan. Mabayin to na sumprag iti pagadalan, no nataanganan. Jakmet nga rod maayayo, lakay. Kanayon ko pa'y nga ibagakan kwa na. Agundawayan na ti kaadam dita abroad amang tulong kan kwa na nga agadal. Ngamawan mo't denggan na. Anya? Amang ano na ibarkada matan. Awan mo't isang sangpet na barkada na diti balay, lakay. Ang kit di, kanayon arumwar. Kat marabrabyan nga agaawid. Pasaray na bartek pa'y no daduma. Anya? Sika man ti makisarita kan kwa na. Tauray bagbagaak, di nakmet denggan. Noong takmet, labanan nak, lakay. Oo, sige. Kasaritak to, ti anak ta. Sige man nga rod, lakay. Ang aguray ka. Apay akas ta. Tunggal umawag ka, at dalat tauyak mo. Apay akas lasan ang mag-agasan tauyak mo, lakay. Yun nga nun. Agtumtumarak ba't iti agas para iti uyag. Adabat lang ta. Basit matkit dahin. Gagangay lang nga uyag dahi to'y bakang. Oh, adawag mo ra pa. Sungbatam ti cellphone mo. Bye-bye am. Tani tatang ti umawawag. Sigurado a sermonan nakdata. Tanagipulong man nga tani nanang kankwana. Makarangrang. I-off mo man nga rod. Wan. At data. Juni. Agawit tansan ije balaymi. Diyak ngamin nagbinulan. Masikugak samot kan. Anya? Adi mayat. Tapno, kapilitan na pag-asawaan datan. Ngam, kasanon ngay numamon ni tatang ko ti may papan ka data. Anya kuma, bayam ah. Di ka lang nagpanpanunot matan, Junay. Pagrigri katak ti kwarta pagbaybayan mo iji pagadalan niyaw. Masapak arumwar amapan aglago iji palingka. Ket pasaray amarabyanak pa yan nga agaway. Kaya't kulaang nga ada ipawit ko akwarta king ka. Kas talagayam ti inaramin mo, Tide. Pakawanan da kuma, tatang. Ay, unay kabatan, Junay. Kanya nga iti aramidin tayo nga ikabsat. Agpadamot ang minor di edad dagiti anak ta. Ay, wan nga rod kabsat. Numabalihin, saan da kumapay nga agdan na. Taubing da pay laang. Wan nga raw kabsat. Kastamot lang ti pampanunutak. Gambi karagatan may ti tumulong para iti ipasngay ito ni Rapa nga anak da. Ay, dintumot nagpampanunot dagiti anak ta. Nidala panunutan mo't tantirigat tayo anagan kadakwada. Ay, wan nga raw. Gambada ditan. Pag tinulungan tayo asangwan ti amay, tanay, masikugan ni Rapa. Apay pag sinaanda kami kat masikugak lang nga rodan, nanang. Menor de edad kayo pay laeng, anak ko. Oray Adamot tin panunot mi. Ay na, nagsaritaan min iti ama ni Junay, asaan kayo ngagdan na. Apay ngay, saan na mabalin? Agsakitak no jak makita ni Juni ito oray may salang aldaw, nanang. Aniya? Tatang, ipakada ko mati panagnaod ko ni Jibalay Darapa. Ay, sana mabalain. Ubing kayo unay nga agasawa. Agadal ka kiday. Kaya ti agiskwila, tatang. Mabayin akon. Nagwarasan di pagadalan ti panagsikog ni Rapa. Pagbainam kumakat inarami jomay. No di kan tupay nagbain anak inobya iti kasta nga edad mo. Ita tapasikugan di nobyam. Ibain mo. Tatang. Basta ituloy mo ti agadal. Manjak nga rudan, tatang. Diyak kayatan kunak. Manjakon. Saan na natangkan ti ulam? Pagsaya atap ti pampanunutag. Saan ati kayat mo ti matungpal? Ay, makaraman ka kanyak no sukiran nak.
Agdaray ta nga roden, Juni. Ha? Sigurado ka rapa? Wan, iparit mo't ngamin dagiti dadakkel ta ti panagragsak ta. Ti pagragsakan ta, di agtaraytan, tapno maaramid ta ti kayat ta. Sige. Papanantangay. Makamuditan. Adda kwartak ditoy. Inted ni nanang ko. Basta umadayutan ditoy. Daytay saan da ta masarakan na pulos. Tapno awan ti mangriribok iti panagdan nata. Hello, lakay. Pimanaw dyan, anak ta. Diya ka mo no sa dino tinapanan na. Naku na ti ama tinobyo na. Pati ka no dyan naknak at nagpukaw. Nagtalaw. Iso adakal ti atap mi. Nga mga no nagkuyog dagiti dwapi manaw. Talaga soccer na dyan ka anak na. Nga wala. Di kayo una yung dandanan. Tapno sana mapektaran ti salungat mo bagay. Lakay. Ubing pa'y unay dyan anak ta makihasawa. Ala, bagbagan talat na bagay. Di ta agsardeng amang bagbagaking kuana. Wen alakay. Kat pang-asim. Tulungan na kamang ikararag dyan anak ta. Asapay la kumata makaamiris. Kat agsublimot laang dito'y balay. Ha? Ni, adakan lakay? Wen bakat. Ni, kala at panagawid mo Kan, apay adi mo imbagbagang agawid kagaya man. Wen, tapno masurpresa kayo bakat. Ala, pastrakan na kon. Sige, umay ka nga rod. Ay na, apay akasta. Nagdakkel ti kimot to nga amlakay. Ay, gagangay na. Narigat ngamin ti trabaho kay Jaya Broad. Nirapa, talaga ka di asanan anagawid? Ay, awaanan. Nabayagan na sana nagawawid ta anak ta. Kanayon kong awagan, pagawawid ak idan. Ang di na matlata kaya tagawid. Apay ka no? Kanayon ko ngamin nga ibaga nga ituloy na tag-eskwela. Ang marangrang siguro kanyak. Sa pulag ti anak ta, masapol nga ituloy na ti panagadal na. Ay. Sa anak ko nga agsubbe iti abroad. Kat ti urnong ko, gastusan ta pa ti panagadal ni Rapa. Uwan apay no agpa-check up ka pa'y nga umuna. Tadimot agim imbagan tauyak mo lakay. Ay, saanan bakit? Kagangay lang hauyak tayo basta para kinirapa ti urnong ko. Bayadak ti utang yung abag dito'y pag-abagan nyo. Basta gawid kayo ni Jay Balay, Rapa, ano ko? Tatang, Pangasib, ubing kapay. Adayo pa'y ti magtang mo. Basta agsingsingput ka, anak ko. Agadal ka. At daurnong ko. Kat iso ti aramatim nga agadal. Rapa. masatuta kun nga giskwela, tatang. Talaga ka ti anatangkan ti ulom. Anyaya ti kayat mo nga arabidag. Nautag ka. Sayang ti kinalaing mo, anak ko. Tatang, Adan anak mo, anak ko. Anyan tulaangan ti masakbayan ti pamilya. No di ka agadal. ay, tatang. Basta, agadal ka. Sige nga ron, makarangrang mo tayo nga adal-adal. Wanan, agadal akon. Basta itad yung amin nakasapula ka, dadyak kaya ti mabitbitin iti allowance. Sige, kakadwa, shut lang. Ado pa iti bala tayo dito yung bulsa. Agorder kayo pa inukurang yung ti inom yun. Adwa talaga ti kwarta. Saan ka mamawanan ni ti kwarta, Bes? Da kayo nati agad-adal iti beer house. Correct. Bilibak mat iti kinalaing mo nga artista.
Narumuar kay Jibalayo, papel ken ballpen ti mo. Ngam, props mo lagayam dagi jay. Siyempre. Namaminsan, masapul nga agwais tayo. Tapno makajabing tayo. Rapa, agring kan. Haldawan. Adapay klaseng mitasan ay ha? Awan klase kita. Awan ti instructor mi. Manan? Kanayon lang nga awanan ti instructor yo? At dangarod na panan na. Nagsakit ti ulok. Kasanukat na bartag ka asimang pat idirabi eh. Tangiwat mo man. Amang ano mang nagdakadanan kan tatang. Di damo ti panagin inom ko. Di ka di makonsensya iti kastangar aramidam. Pagbarbartag mo ti alawas nga ititad ni tatang. Imbis nga igatang mo iti gatas ti anak ta. Kababain kini tatang. Pagat adalan na kangarudan, igatgatangan na pa iti gatas ti anak ta. Ay, agtal na ka man. Bisa sanda ko na sersermonan dananang kan tatang ko. Ngam si kamatag pakalaing amang sersermon kanyak. Uray kumamot no na santuan ti aramid mo. Nga magpadata lang agpapanawa. Lakay, mangantayon. Sana ka mabisin. Magang kayo latan. Ni, apay akim musim kamatan. Apay akas ta. Kaslag kakapsot ka, lakay. Natamnay nga raw di pa nagraman ko bakang. Ay, apay ngay. Ay, agbitamina ka At damat ginatang ko bitaminam dita. Ada vitamina. Di ka madalagan. Yala, ingkay maganan. Tagpakuyog akman king ka numadamdama. Taada papananda bakang. Ha, ni, papananta, lakay. Ay na, Diyos ko. Apay, adi mo yung bagbaga. Ang dagayam kasta sakit mo, lakay. Talaga nga awan ko man plano amang ipundo iti amin. Makonsensya. Diyak kaya't amaklat kayo. At dantaning tibyak ko. Aniya. Oh, di nagsangitan dito eh. Kababain kadagiti tao. Si bibiyagak pa'y, sa anak pa'y amatay bakay. Ay na, Diyak malapdan ti bagik ngagladingi. Diyak kabailan abukutan na ito. Kasapulak ti kararagyo. Wan, Diyak agsarday ngagkit daw iti kaasi ti Diyos. Amo ka di nakabaybayan. Agpaimbag ka, lakay. Nakaroon ti sakit ko iti bara. Ngam sa anak lata mapukawan iti namnama. Ngam no anyaman ti plano ti Diyos. Iso ti masuro. Sapay saan man na nanagaw awit anak ta. Pati ti cellphone na saan na makontak. Panagkunag, nagsardengan dahi dyan nga eskwela. Oh, sayang laang no pinaypayan na ti panagkatal na. May kawati buksit ko sana makarka ni ti arak. Isungag shot tayo manan, kakadwa. One mat kay different. Total, inaldaw mo ti birthday. Ta inaldaw ti panaglibrim kada kami. Katuan mat, nawan ti barkada. Awan ti ragragsak. Sana ya, kakadwa. Balik na, asaan akong nagpayag. Kumapsutan ti bagay. Di ka mapukawan ni tinamnama. Lumaban ka, lakay. Adda ka asi ti Diyos. Pagimbagan na kapay. Diyak ka ba ilanan? Lumaplaban ti panunod ko. Nakapoy ti bagay. Lakay. Awagam ni Rapa. Takayat ko makasarita. Sa pulam ti anak ta. Sana makontak ti cellphone na, lakay. Uwan tatang, sana makontak ti cellphone na. Iso madandanagan nak.
Jak makaturturog amang panpanunot iti asawak. Ado, ti kayat ko nga ibagaking ko na. Gamala, orayag ti panagawit na. Tatang, agring kayon. Tagtumar kayo ni ti agasyo. Ha? Saan sama ta nagangas ni tatang? Tatang? Ha? Diyos ko, natayin ni tatang. Nanang! Nanang! Umay kayo! Ni tatang! Apay, Junay! Natayin ni tatang! Lakay! Lakay, pag-aasip ka niya! Saan ka pa'y amatay? Pag-aasip! Apa yan nagatuti tao dito balay? Ha? Anyat ko nyo dito balay, me? Ha? Agtal na karapa. Di mo itudo-tudo dagiti imay nakilamay. Lamay? Apa dito balay ti paglamayan da? Awamat na tayo dito ya. Gawit kayo! Rafa, apay nga itaakala ang asumangpat. Wala ta! Naibusan ti allowance ko, nanang. Ay! Apay nga nagtungpa kayo! Anya kay matan. Tungpaan dakiti kaduan di tao, nanang? Awan bibiyang ko nga uray makita dati pa ng kabil ko kan ka. Gapot aglablabos kan, Rafa. Nagrigregatan ti amam ti inintad na akwarta kan ka. Ayat nala makalpas kay ti panagadal mo. Naman niya ti araramidam. Di mo impatag ti nagrigregatan ti amam. Ayat nala makalpas kay ti panagadal mo. Adi kanto agrigat inton madahanon ti aldao. Imbes sa pagagas na ti kwarta. Intad na kan ka. Tapnusan kantong agbanag nga nakakaasi. Sakripisyo na ti salunat na para kan ka. Anya ti pagbagayo ya. Ala, umay ka, Rafa. Di nagkuyutan na niya kay matan. Basta umay ka. Tasit kanta ti lungon ta, ma'am. Ni tatang agpaiso ti nakalungon. Apay, anyat na pasamag ka ni tatang. Apay, anatay ni tatang. Natay, kapo itinadagsan asakit na. Ulitat nga ibagakan ka. Imbes apagagas na ti kwarta nga urnong na. Intad na kan katapno maipayan na kalaang itinapinta sa masakbayan. Tatang ko! Pagkawanan na ko, ma! Jaklaim pag-ano pagkasta ti kinapatag ko kada kayo. Iso pagkawanan na ko, ma! Patpatgan kayo, nay! Tatang! Suruan tayo ti mangilala iti tulong, dagiti patpatag tayo iti biyag. Pasit man wano dak kalabanag, rumba nga pagyamanan tayo, kat ikararagan tayo ida. Kas pang bigbig, iti utang tayo na imbaganakam kadakwada. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Simon, anak. Simon. Agriing kan. Bumangon ka, anak kong. Tamasapa ta ama panagpidot iti basura ita. Panagbabasura manen. Makaturturog akpay, nanang.
Ituloy mo ti maturog no agawid ta, anak ko, Wan. Ala, bumangon kan. Wan, nanang. Ala, darasam anak ko. Amangan no maunaan data dagiti padatang agbasbasura. Mapantamanan jay batog ti balay, nanang. Jay dakkel a balay. Baka ado ti maala tayo jay. Wan, anak ko. Ha? Nagado ti karton kan plastik iti batog ti dakkel a balay. Ay, alaan ta dagitan anak ko. Yes, adamanan mapindot ta a basura, nanang. Wan nga rod anak ko. Nagdakkel mo't dato yun a balay. Kastoy ko matibalay tayo niya, nanang. Ay, katwan na anak ko. Makabalay kanto iti kasta. No tari maanem ta ag-eskwela, anak ko. Basta'y kararag tayo anasalon at tayo akanayon. Tapno napiksa tayo latang trabaho, Wan. Wan, nanang. Kanayon mo ti panagkararag ko. Ha? Naglukat ti gate ti balay, nanang. Di yung manan niwarwara na kita basura. Sinalit kayo at tao. Ha? Inyorornos ko na kita. Kalpasan na, gulwin nyo laan. Wan, sir. Isublimi mo't laang ti sigod nga ornos na. Pumanaw kayo man! Saan na dito iti pagkalkalan nyo iti basura? Ija, iting kay pagkalkalan! Wan, sir. Ay, ala, umay anak ko. Sayang, nanang. Adupay kumati maalata ijay. Nagungat-mutan di akin balay. Sana bali, anak ko. Tasapsapaan tanto no maminsan. Tapno saan data amadlaw. Ay, naladaw ta ngamin itay. Iso nakita na ta. Mungarud naguyong niya, nanang. Ala, bye-bye amon, anak ko. Di mon panunutan da ijay. Naira nala siguro amaditi aldaw na. Iso naunget. Simon, sikaman pa'y latag luto anak ko, tani maulawak. Maditirik naknak kong, jak ka ba ulan ti bumangon? Nakaluto ako na, nanang. Ha? Kastaya anak ko. Agyaman ak nga rodoan. Amok gaming nga nabannog kan, nanang. So nga syakti nagluto. Kat, dagiti adim ngay. Nariing dan. Wan, nanang. Pinakan ko pa'y idan Agyaman ak anak ko. Naimbaglakit tin tada ka akatulungak. Agsakit ka kadi, nanang. Saan? Maulawak laang anak ko. Medyo nasakit laang tibagbagik. Mangan ka kadi, nanang. Aggauak. Madamdaman anak ko. Kayat ko pa'y timaturog. Ay, kantaan nakman kit din akong. Tapno maimas ko timaturog. O sige, nanang. Nyati kayat mo nga kantaak. Komporme na anak ko. Basta tay ammom akanta. Adumot dagitikan kantaam. Amukmat analaing kang agkanta kat anak ko. Mun atay malaakan ka, nanang. Saan ka nalaing agkanta? Amuk labasit. Day di tatang mo ate malaam. Duwa kayo, nanang. O sige, garod. Aprusak ti ulo yo. Sa akto agkanta. Tapno mayat ti turog yo, nanang. O sige, anak ko. Nanang agyaman akan ka. Ayat na buslon, anarik na. Numabisinak pakanan nak. No agsangitak ay aywan na. Wow! Ando tinaibol lang plastik dito ruwarte pakanan Ala akdag ito yan, ikargak dito sako. Ay. Agkanta akman, habang agpidpido takti basura. Kunanin nanang
agsingsingpet ka. Umadayuak inakon sumina. Dinakto sa pulen, no dinak makita. Di kan tulong daan, no awalak tadan na. Ha? Ni Auntie Mikaela. Auntie! Simon! Nangag ko ti boses mo nga agkan-kanta. Iso nakita ka. Auntie? Nabayagan asap-sapulan kayo. Pimano kayo matgaya man itisigod anagnaedan nyo. Wen Auntie, tapi napanaw na kamin ijay. Nagipatakder kami ti kalapaw ijay igid ti kalsada. Kat, kumusta kayon? Agsakit garod ni nanang ko, Auntie. Ala, umay ka. Mapantay ijay balayo. Nakpay ko mailakod nato'y napidot ko basura, Auntie. Saanon? Ibatim daytan. Saan na bale? Taikan ka iti kwartam. Nooman nugot ka in San Mary. Ikuyog ko ni Simon ijay lugar mi, tatulungak. Da kami iti asawak timang paadal kan kwa na. Kukwa, Insan Mikaela? Amok, amarigatan ka amang tad iti masapsapol dagiti anak mo. Iso atulungan ka. Kwa, kasladyak kabailan amaya dayo ti anak ko kanya kasinsin. Kasano nga rod ama kaadal, no di mo palubusan ang pumanaw. Insan? Ay oray saan kan nga agtrabaho, tapno mabantayam dagiti anak mo. Tamang tedak to iti kwartayo iti binulan, tapno adda busbusan nyo. Panunutom anaimbag ti imbagak in San Mary. Tapara matlaang iti napintas ang masakbayan ti anak mo daytoy. Kat no makaadal ni Simon, isuntumat tan timang tulong kadagiti kakabsat na. Pagadalin man to ida. No kasta, kayat mo ti sumurot kini Antim Mikaela, Simon? Wan ananang, tanuan tayon agpidot ti basura. Kanta no makaeskwela akano. Anak ko, kailiw da kanto lakit dinupanawan da kamin. Uray siyak mailiwak to kada kayo nanang. No saan ko la siguro kabagyan ni Antim. Diyak ko makayata sumurot ka kankwa na anak ko. Ngam nagkarimot adi nakabaybayan. Wan nanang, kunanamat nga umay kami nga kanayon itoy. Pasyaranda kayo kano akanayon. Kastamot lang timbaga na kanyak anak ko. Isong agsingsingpot ka ichay, Wan. Wan, nanang. Daytoy akan tati praktisam, Simon, Wan? Wan, Auntie. Masapul ang mapraktis mo iti husto dayta. Tapno mangabak ka iti contest apang isalipakan ka. Wan, Auntie. Kinumpos ko dayta akanta. Iloko. Masapul ka nga original ti lyrics ti kantaom. Naglaing kamatan nga mga ramid ti kanta, Auntie. Kapilitan tapno adda kantaom. Sige, agpractice ka, Wan. Madamdamakan amangan. Agpractice ka pa'y nga umuna. Gatita, intay mat imatangan ti sumaruno a contestant. Awan sa bali no saan ani. Simon Ramon, palakpakan tayo! Ipat patangku, ang sipur.
ti champion tayo. Awan sa bali, no saan ani? Simon Ramon! Simon! Kunak tupay kat asikat ti mga abak. Auntie, nangabakak. Wan kaanakan. Yahoo! Nangabak ti kaanakak! Ay na, umay ka man kaanakan. Ala, nagiruti pa nagarakop mo kanyak, auntie. Ala. Ay na, maragsakan lang amin para kan ka kaanakan. Naglaing ka. Agyamanak, auntie. Kumusta nga tante anak ko? Di damot la umay pumasyaran. Manipod ing kuyog ti kasinsin ko. Di damot ta nagsubsubli Apolos. Apay nga tan. Oh, madanagan nakpekit din. Awan mo't ngamin cellphone ko apang kontakak ko makadakwada. Tinasayaat. Agurno nga kiti pagplete mi nga agiina. Tapasyaran minto man ti anak ko iti puder ti kasinsin ko. Insan Mary! Ha? Ay, insan! Ay na, agyaman naktada kayo. Ni, agmay-may sakan sa insan. Wan kasinsin. Tabisin ni Simon nga agprak-praktis. Itre-train ko nga min nga agkanta. Kanayon ko nga isuro. Ah, kasta ka di? Imaya, tapno di ka agdandanag. Okay lang ni Simon. Awan ti rumbang apagdanagam kan kwa na. Napintas ti kasasaad na. Nasayaat nga rod ano kasta, insan Mikaela. Aywan, atoy Aha. Alawan siyo nga agina. Ha? Ay, agyaman na kasinsin. Pasensya, ta 500 pailat maitad ko. Tani, private school nga min, tinangisara ka kini Simon. Ay, uwen. Agyaman na kit di ata da ka mang tultulong ka ni Simon. Awan anyaman na. Basta, no di ka makaumay iti mabayag, busy kami, wan? Di ka agdandanag. Wan insan. Tanoad danton kwartak, da kamintun ti umay ijay lugaryo kasinsin. Ha? Ay sus, magastusan ka iti plete, insan. Kan mabanog kayong agbiyahe. Da kaming tulatan ti umay pumasyar ditoy. Ha? Ay, sige nga rod, insan. Makaturturog ako, auntie. Labanam tatuglip mo. Agkanta ka pa'y numadamdaman. Adapay doa kantaam. Nabanog ako nga agkankanta. Agawit tayo kuman. Saan man anatangken ti ulom, Simon? Inayadan datan dito'y fiestaan. Masapul alupasam amin dagiti kantam. Auntie, kaano tayo nga agawid ijay balay mi? Awan pa'y oras. Busy ta unay, Simon. Auntie? Sana bale. Tanakasarita ko ni nanang mo. Imbagak abisi ka. Napanak idi na minsan ije balayo. Ha? Imayak ko auntie. Saanin ang masapol? Aginanakan. Tainton bigat. At damanin pagkantaam. Sa dino manen ngay. Ijay lugar tigayam ko. Lalaingam tagkanta. Tapno makaurnong ta iti kwarta. Auntie? Di ka madanagan. Taiduldulin ko dagiti ibaybayad dakan ka. Nakapang ko. Aywen, auntie. Saan nakadiagi eskwela? Baybay amman payla ta eskwela. Agurnong tapay iti kwarta. Tapno adda pagadal mo. Ha? Ken unaan tantupay nga ipatarimaan to'y balay. Awan pa'y nga min tiles na. Numaalak titangdan mo nga agkanta inton bigat. Igatang tapay la iti tiles. Auntie? Aginanakan. Tainak maturugan. Mailiwakon kandananang kan kakabsat ko. Ngumhan nga kayat ni auntie nga agawid kami. Kanayon kami arumwar iti rabi eh.
Mapuypuyatan kami mapanagkan kanta. Nagadutit itadda akwarta kan ni auntie. Ngam apay nga tangahan nakik-ikan. Agunget pa'y no agpagatangak itikanak. Nagsingput mat ididamo. Ngam apay nga tangain muyong. Maululawak Apay nga tan. Di akmantina silaw pagdangan. Di matama isut pagsanggiran. Bak nang tinangawis kada kami dito'y akasalan. Dakkel ti bayad na iti panagkanta ti kaanak ka. Ado ti maayatan iti panagkankanta ni Simon. Ha? Adda nag-text. Ha? Adda manin ayabmin. Ay ayaban naman ti kaanak kakamapan agkanta iti lugar to'y gayem ko. Replyak adagos. Bayan na, agsasaruno ti awis ti kaanakak. Natumba mo din gumay. Simon, natumba mo din iti stage. Anyat napasamak iti kaanakak. Simon, kumustan ti riknam? Nakapsutak anti maulawak. Ninanang kungay. Agturungan dito ospital. Dandani siguron sumangpad day jay. Inawagak ti kaarubayo itay. Imbilin ko ti umay ni nanang mo. Kailiw ko ni nanang ko. Wan, di ka madanagan. Sumangpatan no madamdama. Agpaimbag kawan, tapno makakantakan tumanan. Insan, kumusta anak ko? Nanang! Simon, anak ko, kumusta kan? Yamid akon, jak kayatan ditoy. Apay, anyang amin tinapasamakan ka, anak ko. Natumbak, idyakan kantak, idyay kasaran. Naulawak. Anya? Rinabiigamin nga agkantaak. Agkan-kanta ti aramidok nanang. Sa anak aagis eskwela. Anya? Simon, anyat kayat mo akanan kan inuman, tagumatangak. Jakpay mangan, auntie. Mala maturo ka nga rudan, tapno makainan ka. Di ka sumanaong. Insan, di mo pa'y kasarsarita ni Simon ha, tamabanog nga agsao. Apay alapdam ti anak ko nga agsao, insan. Adda ka di mo kayat nga ibaga na kanyak. Ha? Sana kas na, insan. Mabalin ka di, insan. Rumwar ka biit dito ita kasaritak ti anak ko. Sige. Simon, rumwarak biit wan. Agpaimbag ka tagumatang ka iti cellphone mo, wan. O sige nga Rod, insan. Ala, ituloy mo ti bagbagam itay, anak ko. Kasano nga Rod ang makalpas iti panagadal ni Simon no yawid mon, insan? Lading itak, insan. Ngamjakon maitalak ti anak ko kan ka. Kunam apagadalam, ngam pinagkwarta am lagayam. Agsakit pa yan gapuitar aramidam, insan. Ha? Sana nasayaat kan kuan na ti kanayo na panagpuyat na. Rinabii amapuyat. Nga uray dinan kabalan, pilitom latang agkanta, tapno makakwarta ka lang. Para matkan kuan na tar aramida ka. Jakpat yan day ta, insan. Sana para iti anak ko ti pampanunutam. Nudikat para iti bukod mo abagi. Ha? Iso alading itak, insan. Ngamyawid kun ta anak ko.
Nanang, naimbaga kon. Ni, apay asinurot nak dito'y anak ko. Naimbagak garudan, nanang. Nala, agtugaw kayo nga rod iti adim dito'y igid. Ta siya kung tagkalkal iti basura. Wen, nanang. Ala, di kaagsangit ading. Ada ni nanang ejay, oh. Di kan agsangit. Wen? Siguro makaturturog kanya. O sige, kantaan ka tanong makaturog kan. Tulog na, ading. Tulog na. Tulog na. Simon. Ha? Ni Auntie Mikaela? Hala, baka umaynak manan alaan. Nanang! Nanang! Ada ni Auntie Mikaela. Ha? Ayan na. Insan, agawid tayon ija balayo. Taadda umay ko itulon. Ha? Insan, pangasim, di na kami kumanriribukan. Nadaman ng plano mamang ikuyog iti anak ko. Pangasim, di mo naramidan dayta. Saan akas tati planok, insan? Kaya't ko asulnitan tinagkuranga kada kayo. Mababainak, insan. Isoan ang iyagak iti abastuyo. Ha? Pakawanandak ko insan. Saanin nga agpaot tibiyag ko. Iso akayat ko asulnitan tinagbasulak kada kayo. Ni, anyat kayat mo asawan, insan? Kagap-gapok iti doktor, insan. Kumpirmado. Anda kanser ko. Amangan no saanan nga agpaot ti panagbiyak ko. Anya? Simon, anak, agrobot tayo. Ha? Papanan tayo, nanang? Intay lamayan ti bangkay ni Auntie Mikaela. Ha? Natayan ni Auntie? Uwan, anak ko. Iso nga agrobot kanwan. Tarubuatak matandag iti adim. Agkanta ka kano. Ado ti mangibagbaga nga agkanta ka kano dito'y lamayan. Duwataan, nanang. Takasinsin mo mat ni Auntie Mikaela. Di kanta amat. Sige nga rod, anak ko. Duwata nga agkanta. Ni nanang agsing-singpet ka. Madayuan hinakon sumila. Sika ti ina ni Simon? Uwan, madam. Nangag ko ti panagkanta ti anak mo, idi madam ati lamay ti kasinsin mo. Magustuhak ti boses na. Adda production ko. Katno kayat mo, alaag ti anak mo. Alaag ti anak mo. Taikak iti kontrata na nga agpaay iti production ko. Kwa, ubing pa iti anak ko, ma'am. Di ka madanakan. Saan ka na yun ti panagkanta na. Maminsan la iti makalawas. Kat ikari, asyak ti mang paadal iti anak mo. Kat itad ko amin amasapsapol na. Diyak kayata na maisina ti anak ko kanyak, madam. Di ka madanakan. Agtalinaad iti poder mo ti anak mo. Sukunag lang, nukas diya ka sa pulak ti talent na. Kat nukayat mo, kuyugam tunggal sukunag. O anya, mayat ka, misis? Sige, kasaritak ti anak ko.
Mary, Simon, nakaumayak tada good news ko kada kayo. Congratulations, Mary. Nag-viral ti anak mo iti social media. At to'y, kita Diyos ko, ti anak ko, buy-buyahan ng tado at tao. Mary. Intero asang alubungan timang buy-buyakan ko, ana. Simon, anak ko, naglaying ka. Nanang? Kansaan laday ta? Gaputa ado dagiti naparagsak ti anak mo iti social media. Adumat dagiti nang tad iti tulong para kada kayo. Mabit lang, ha? Atoy. Ha? Nagatuwa kwarta? Ha? Diyos ko. Mabalin yun tagipatakder iti balayo. Tadakkel agatad daytoy intad da tulong kada kayo. Iso amang kita kayon iti lote ang mabalin nyo apagpatakderan iti balayo. Agyamanak, madam. Diyos ko, agyaman kami. Naayat kaunay kada kami nga anak mo. Amom dagiti kasapulan mi apo. Kundi nanggag mo dagiti kararag mi. Agyaman kami, Diyos ko. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Papa, sa dino ka diti pagadala kiti kolehiyo? Nagkunangagadal ka. Di ka nagtuloy nga kolehiyo. Anya? Apay, Papa. Basta di ka nag-eskwela. Tamangan nung maitulad kang tumutlayan kadag iti dua kakabsat mo. Katap-tapog na pala iti kolehiyo. Ngam nagsikugdan. Promise, Papa. Jak to aramidan ti kasi ti inaramid da. Agadala ka na imbag, Papa. Nukuna ka di ka nagtuloy. Saanan? Di naksukiran, Rosalie. Lakay, idumam ni Rosalie kadagiti inauna akakabsat na. Patya ka di nanto aramidan ti kasi ti inaramid dagiti kakabsat na. Tinasapa apan nakiasawa da. Agpapada da amin. Kita man tibiyag dagiti duwang anak mo. Naguubingan na pailaang ngam nakiasawa dan. First year college na pailaang ngam nagsikog dan. Anya nga roon, adda ditahan lakay. Adda na po ko takadakwada. Anya nga'y aklunan tan Total ingkasar mo't dagiti asawa da. Wan, ingkasar da. Ngam kita man tibiyag da ita. Nakakaasi tibiyag da. Datamot lang ti asig ganda no kasya magipit da. Anya nga ron nga'y kat anak tamot ida. Rumbang latulungan ta ida lakay. Agsusweldo tamot. Day tangarod kahit. Agsusweldo ta nga agpadpada. Professional ta adwa. Ngamawan pa'y uray may sa nakaadal ka nagiti talong anak ta. Di mo sawan ti kasta, tadapay laang ni Rosalie anam na matalakay. Oho, awan lat ang bukon. Sigurado, maitulad ni Rosalie ka nagiti kakabsat na. Apagtapog na pa'y lang iti kolehiyo, agsikog matin na dagos. Ay na, saan kumamat ang kasta Saan tangam mo ti mapasama kiti masungad ngal aldaw? Anya tamom, abangan no jeburi dekta ti makatungpal iti karina. Saan ta kumamapukawan iti namnama? Idumam ni Rosalie kadag iti kakabsat na. Anyat kurso nga lang, Rosalie. Ha? No kasta? Pagtuluyan dakmat lang ang agiskwela, Papa? Wan, ngam oras ang nakinubyo ka. Di tambitin. Awanan ti pakibiyangakin ka no'y naramid mo ti kasta. Saan ka paritan na makinubyo? Ngam palpasampay ti panagadal mo.
Agturpos ka pa iti kolehiyo. Kalpasan na, sumapol ka iti pagtrabahwam. Kitnuaddan na talgad at trabaho. Sige, nawayakan ang mga ramid iti kayat mo. Promise, Papa. Agadala ka na imbag. Ikarikday ta kada kayo. Anya ti kurso nga laam. Kas kumamutlaan kada kayo. Kaya't ko ti agbalin ang maestra, Papa. Nasayaat nga ron. Kas tamot lang kumati ibagakin ka. Nalaklakakan to ang may employ, no bilang lang. Tada kami pa'y kan ni mamam, amang iserekto ken ka. Agyaman ak, Papa. Ulitagdag ka ri. Agadala ka na imbag. Sapay ko ma, Rosalie. Tadi mo dadaalan ti panagtalag ko ken ka. Mala. Asikaswam nga raw din nagiti ka sa pulam nga ginrol. Takuyugan kanto. Okay ka di ken ka da ito'y pagabangam dito'y ili, Rosalie. Wen, Papa. Basit ngam cute. Total, sisak mat nga agabang dito'y. Amok ti akimbalay dito'y. Isungat da discount mo ken kwa na. Papa. Mayat dito'y. Taddan basit a kusina. Ken kabukbukudan pa iti CR dito'y unag, anak ko. Adda privacy dito'y. Wen nga ron, Papa. Agyaman ak manan, ha? Basta takdaram ti karim. Taparamot lang iti napintas a masakbayam ti pampanunutan me ken ni mama. Masapul atong palag ti karik kada mamaken, Papa. Masapul nga igad ko ti agadal. Tapno maragsakan mat dagiti dadakkel ko. Nga uray kaskasano. Sa anak mat sikuro may tulad kadamanang ko. Ni, alas 10 gaya man. Sumura ka kung iti sumaron a subject ko. Nagbayag matan dagi deliver iti danom. Kung ati landlady nga itang agsapa nga mawamutlaangan. Pinaputag da ka nung aminin tilin niya ti danunda. Iso nga ipapadeliver da ti danom dito'y. Ha? Ay, agyamanak, adan. Iso siguro day ta sumungad. Miss, sorry, nalado kami. Na-traffic kami. Adda ngamin nagdinong paralugan iti dalan. Katni, na-traffic kami mutten. Okay lang, Manong. Mabit lang ha. Ayabak ti kadwak. Takargaan min ti tangkiyo. Atay ta, napunnon ti tangkiyo, ading. Adda ka di pa'y kargaan mi? Awanan, Manong. Di matlatang kiti imbaga ti landlady kakargaan. No kasta, border na kanina na saling? Wen, Manong. Awan mo't gayam imbati na apagbayad ko. Rimwar nga minan. Sana balin, ading. Sublik tulangan. Anyat nagan mo nga minan, ading? Rosalie, Manong. Siya gayam ni Martin. Nice meeting you, ading. Kastamat kan ka, Manong. Sige, ading, Rosalie. Mapan kami pa'y nga rod. O sige. Mapan kamin ko na nang di matla pumanawan. Ading. Mabalin ang maalat ti cellphone number mo? Hello? Hello, Rosalie. Ata ka di klase mita? Awan, Mang Martin. Awisan ka kuma. Inta mga ni Terwar. Mabalin ka di, Rosalie? Sige, Mang Martin. Agyaman na ka. Sige, agrubot ka nga rodan. Tadagasin ka inton madamdama. Bye! Bye! Apay nga akas to'y matan. Kasla jak kaya't apaayon ti anyaman nga awis ni Mang Martin kanyak. Apay nga'y. Kaano nga klonen na, Rosalie? Manon abulan nga dato nakin ka. Awan samot namnamakin ka, Rosalie. Saan na ka basta sumurot kan ka iti sa dino man apangawisam kanyak. No awan riknakan ka, Martin. Pampanunutak lang amin damamakan, Papa. Agad adalak pa'y laang. Ure agayan etan ton. Di mo liwayan ti panagadal mo. Ituloy mo lata. Aging ga makalpas ka. Martin. I love you, Rosalie. I love you too, Martin.
Martin, nailawantan. Pasensya kan, Rosalie. Ngam di kag danag. Tadi kan tubaybayan. Mabutangak. Amangan magsikukak. Nuagsikog ka. Takdarak day ta. Ikasar ka, Rosalie. Martin. Kaya't ka nga ipasyarya balay. Yamam mo ka kinitatang ko. Ha? Amangan noong tanda ta. Apay ko mga ong tanda ta. Nasingput ti amak. Martin. Tangay awan klasim iti dua nga aldaw. Agawid tayo di lugar mi. Mayat ka? O sige. Saan kayo aparitan nga aginayat? Ngamti ko mapanagadal mo ti pangpangrunam, Rosalie. Nagasat ka kiday tada pagadal mo. Ngam ni Martin, pinagsardeng kaw. Tawan pagpaadal ko kinkwana, balasang kaw. Marigrigat kami lang amin. Tata? Ngam no addan tumanin maurnong akwarta. Ituloy nan tumanayin tagiskwila. Agpadagaya maprofesyonal lagi tinadakkel mau. Idinto ta siya ket awan adal ko, balasang ko. Isu marigata na kamang paadal iti anak ko. Isu asaya atem ti agadal, balasang ko. Ta sigurado nga agungit dagiti dadakkel mau. Numaamuan da nga dagaya man nubyom. Nasaya atay may ka, Martin. Oh, apay, Rosalie? Masikukak. Anya? Anya taramitek. Sigurado nga agungat ni Papak. Mabutangak. Ala, di kagbut-buteng. Siyak ti makamukin ka. Agawid tayo di balayo. Kit ibagata ka dagiti dadakkel mo ti kasasaan mo. Anya, amang ano niya taramidan ni Papakan ka. Nakasaganak iti anyaman nga aramiden ti amam, Rosalie. Kung nagtupay kad ngamin nga awan matungtong palyo akariyo. Awan pa'y nasaya at mat ka na kayong anak. Pasig kayo amin agatal. Sorry, Papa. Nakasaganak amang ikalay sa kani Rosalie. Tata, oray simple lang akalay sa. Agulimag ka. Saan na si Kati kasarsarita? Pumanaw ka! Tadyak kayat ang makita ti panagrup-rupam! Papa! Tata? Pumanaw ka kunat! Papa! Hindi ako maidoron ni Martin! Pumanaw ka! Sakbay nga agsipngot ti panagkitak! Kat amangan no niya pa'y ti maramit kukin ka! Manipod dita! Di kan rumwar dito'y balay, Rosalie. Kinagsardeng kamutan nga agadal. Papa. Diyak kayat na diya lalaki parakin ka. Nakiinayat ka lang arodan. Mamirmiraot pa'y. Ay ayatag ni Martin, Papa. Lipatan mo na diya lalaki. Tasaan akaskin kwa na ti kayat ko apakiasawaam. Hello, Martin. Ayan mon. Paumayak ditan, Rosalie. Binulot ko tilugan ti gayam ko. O sige nga, Rod. Nakaturugan da mamakan, Papa. Darasam. Taba ka makariingdan. Unay kayon aya nga ubeng. Tila ar-aramidin yaw. Apa iti kunayaw. Nalakati agpamilya. Tatang, da kayo lang ti amumi makatulong kada kami. Agkasar kami ni Rosalie. Uray simple lang akalay sa tatang. Ay, ikarigatan tayaw nga idiskitaran ti pagkasaryaw. Tapno legal ti panagdinayaw. Agyaman kami, tatang. Talaga anatangkan ti ulo di anak mo. Agasam, naglibas a pimanaw. Oh, imawag ni Rosalie. Simurutan iti nobyo na. Nagawid dan iti lugar da. Makitam. Talaga asuker da yung ubing. Para makita
Noan niya ti pagtungpalan na iti sidong na iya lalaki. Datan tumot lang dasidgan na, inton agrigatan. Rosalie, kayat mo ka di nga ituloy ti panagadal mo? Ha? Saanan? Marigatan ta. Kasanon ti anak ta. Nagsarita kami ka ni Nanang. Isupay lang ti mga aware ka ni baby. Makatawin na mo ten. Uray puso to mo na. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Ken uray siyak. Ituloy ko mo ti panagadal ko. Anya? Martin, marigatan ta. Ag self-supporting nga, Rosalie. Katsi ka, ti urnong ko ti aramatong magtuloy nga agiskwela. Anya? Saan ta nga ta marigatan? Adda asi ti Diyos, Rosalie. Buyugan ta iti kararag ti aming aramiden ta. Tapno ni Apo ti mangigiya ka data. Mangantan, Rosalie. Tamasapa pa iti klase ta inton bigat. Di kagsin na iti sango ti grasya. Maditikas ta. Apay, maumumakan iti sidaen. Naumakan iti toyo, ken inlambong nga ugot ti sayote. Pasensyakan bakit Masapol nga agtipid ta. Tapno makalpas ta iti panagadal ta. Saan na dahi ta, Martin? Masyanak lang amin kan ka. Mabambanog kang agtrab-trabaho iti pagadalan. Kas student assistant. Awanan ti inanam. Unay lakit to'y napintas nga asawa kon aya. Di ka man aglidliday. Tadyak kayat ti kasta, bakit? Ragrag sakin ta kumalatan ti aramiden ta. Panunutin ta para iti anak ta dagiti amin a sakripisyo ta. Agyamanak ta si ka tinagbalin nga asawak, Martin. Nakasingsingpet ka. Adda aminan kan ka ti sapsapulak iti may sa alalaki. Ay-ayatan ka. Ay-ayatin ka, Mat. Ay na, makasangit iti nalaos aragsak ko para kada kayaw nga gasawa. Nagbungan ti adu a sakripisyo yaw nga agpadpada. Nakagraduar kayo. Kablaawan kayo. Agyaman kami, tatang. Agyaman kami, tatang. Dakkel ti na itultulong yo kada kami. Utang miti amin kada kayo. Ngam pinakaamuam ka din, dagiti dadakkel mo. Amuda, nakagraduar ka niti panagadal mo. Kinapudno na. Awan pa'y amuda maipapan iti panagadal ko, tatang. Ngamin, kaya't ko ida surpresaan. Maragsakan dalaki de no maamuan dati panagraduar maon, Rosalie. Wen, tatang. Iso asarong karan minto ida. Tapno makita damat ti apu ko da. Wen, Rosalie. Agawid tayo to iji lugar yo. Kitsapay ko matamak lundak meten. Kas manugang da. Apay nga ita kayo lang. Ha? Diyos ko. Apay akas tamat ng tilangayo, Papa. Rosalie, labayagan na nakadalit ni Papam, anak ko. Papa, pagkawanandak ko ma. Kunak nga minukaguradak pa'y lang. Isadyak nagawawid. Labayagan, anak ko, kawan ka. Anak ko. Pakawanan dakbat. Nagbali dak. Anak uyong kada kayo. Maawatan kayo, Papa. Tamo ka para matlang iti masakbayan miti pampanunutan nyo. Ayan, ti asawam ngay. Ada kami dito ay, Papa. Dakilan ti apo ko yo. Kat nakalpasak matan iti panaghadal ko. Da kami ka ni Martin.
Agpada kami na nakagraduar iti kolehiyo. Kablaan kaya anak ko. Anak ko pa kayo mahal. Iti apo ko. Anak ko. Papa. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Hello, papagayam, naimbag nga oras kada kayo amin. Sakpay na, kaya't kumampay tagyaman, kada kayo amin, amang tartarabay, kan mangsubsubaybay, kadagiti uploads tayo at drama. Salamat kada kayo amin, Diyos tagnina, iti tunggal maysa. Itagundaway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Elmo, anak ko, tangay na pagadal mo matandag iti kakabsat mo. Awanan ti panunutem. Dandanin 40 ti taon mo. Apay no mga asawa ka matanak kong. Asikaswam matan ti panangasawam. Ninanang mat, anyang iti asikaswak. Kat awan mo't nga rod asawa. Kat mangkita kan ay ti mabalin mo nga armen. Apay, awan pay aya. Awan mo't nga rod ti pakarik na kita ayat, nanang. Saan sapi nagpakita ta itod ni Apo para kanyak. Ay na, kaanon tupay ngay. Mapanan ti tawan anak ko. Intun dumteng ti umno apanawan, nanang. Kat no talagang awan, aklunen tayo, ti panagbaag ko, nanang. Wen, sige, tayo bagag kininanang. Bye, ading ko. Elmo, asino jay kinasarita mo iti cellphone mo? Ni Jenny nanang, kasangay na inton maminsan na bigat. Apay, saan nga agawid iti balay jay kabsat mo? Saan? Tada trabaho na. Ay, manipod na kay asawa da jay kabsat mo. Man-manon nga agawid iti balay. Kagangay na tayo jay kat nga rod tayan ti trabaho na, iti lugar ti asawa na. Kat medyo adayumot nga rod ti lugar da, di ti lugar tayo. Ay, jak makaumay, tamumot ajak ka ba ilan tagbiyahe iti adayo. Ala, narigat mo't no pilitin nyo tagbiyahe, no diyo kabailan, nanang. Diyo mo't lamayin nyo tagpasyar, no maulaw kayo iti biyahe. Wen nga rod Syaklat nga rodan ti mapan, nanang. Tapno awan may bagbaga, jakabsat ko. Nala, makamo ka. Aganad ka iti pa nagbiyahem, nakom. Nag-stop over man ito'y basa nagluganak. Bimabandag iti pasaheros. Nabisinan ta siguro apadak. Iso napandan nangan. Bumabaak man mat. Tainak mangan. Mabisina ka. Kan inagagpangin. Ti babae iti bagir at tugaw di tibas. Agsangsangit. Itay pa'y ngamin anadlaw ko kasla naliday day ta babae. Ita, agsangit matan. At damat itsura na babae. Apay nga ta. Sapay no damakit kita ng agsangsangit a babae. Kaslag kapsutag. Anya nga tati pagsangsangitan na. Kaasimat. Ading, ada ka di parikot. Ang mga makatulong ha. Umay ka ading. Taintamangan. Umay kan. Tapno may liwliwag mo na nyaman dahi ta parikot mo. Intamangan ading. Sige, Manong. Agyamanak.
At ti danom, ading. Agyam, anak. Kumusta ti Riknam, Jonah? Sa anak pa'y nga okay, Manong Elmo. Kasapulak ti mga dingay kanya. No agmay may saak. Amang anuan niya ti maramit ko iti bagik. No kayat mo, sumurot ka kanya kiti lugar papanak. Tapno makapasyar ka. Ha? Sige. Kayat ko, Mang Elmo. Mapantay ti lugar ti nakaikamangan ti kapsat ko. Jonah. Sino nga iti kinuyog mo nga buwa Manong Elmo? Girlfriend mo? Saan? Gayem ko. Kabarbaro agayem ko. Ay na. Mabayan ka pa lang nga mang amin. Kat amumat nga magagaran kami nga makinubya ka. Gayem ko nga, Rod. Namamok iti basa nagluganak. Anya? Kamamuyo lang si Murot kanya mon. Imposible mat data? Ket, awan matakas na. Taagayem kami lang mat. Ha? Sigurado ka? Wen, ading ko. Ay na. No at the girlfriend ko, Jack ilimad. Yam amok Mang Elmo, adda ko makidawagkan ka. Anya day ta, Jonah? Mabalin ti sumurot kan ka iti panagawid mo iti lugaryo. Jack pa'y ngamin kaya ti agawid iti lugar mi ta mabutengak. Amangan no agbalig iti agsyuman kanyak amang aramid iti nangisit a plano na kanyak. Sige, Jonah. Sana problema deta. Agawid tayo balay. Ha? Agpaiso, Mang Elmo? Wen, Jonah. Kaya't agyaman na kiti panagtalak mo kanyak, ha? At least, imbagam ti parikot mo. Iso amaawatan ka. Agyaman nak. Kaya't ninanang tikadkadwa mi balay. No kas di ama pa nagagtrabaho. Wen? Wen, Mang Elmo. Elmo, anak ko. Nabayagan ni Jonah dito'y balay. Dito'y ka din talaga ti pagnaudan na. Orayan tayo nanang. No kaano ti baganang ipapanaw na. Narigat mo't napapanawan tayo. Nang nakatagsan mo't nga ron ti pagdaldalanan na ita. Ay, nagloko mo't nga minan tagsuman kankwana. Apay nga yakas tiya taramid na. Panggap na gayam aramusan. Uwan nga rod. Naimbag ta sana nagbadligi. Nala, okay laang matkit di kanyak. Ngam nagado nga min tagdamdamag. At tapon daan obiam ti insangput mo ababae di ti balay. Bayan nyo, na niya ti panunutan dagiti tao, nanang. Awan bibiyang tayo kadakwada. Sawan da ti kayat da, asawan. Habang bumaybayag ni Jonah di ti balay. Kasla, madidevelop mo tantirik nakkan ko na. Adon tinamam mo kababay. Ngam isula ang tinakaguyugo itiriknak. Ayat ka din da ito'y amarikreknak. Mang Elmo, itay payakit kita, anak. Kasla ada kayat mo nga iba ka. Ha? Jonah, ada ko may bagakan ka. Ngam, maamagak. Amangan no, guraanak. Ha? Anya dayta? Di ka kumagbutang. Ta, amangan no agpadata iti marikrik na. Agayat ka kanyak. Husto ka di? Mabalin ka di? Jonah? Mabalin Apay kit di na saan? Kinapudno na. Damo pa'y laban nakakitakan ka. Agayat akon. Ngam syempre, babae ak. Diyak kaya ta siyak ti umuna nga agpudnukan ka.
Agayatakan kan, Jonah. Agpadatay ti marikrik na, Elmo. Panagkunak. Si kantintad ti Apo asungpat, tinabayagan niya karkararag ko. Ha? Nabayagin karkararag ko. Nga ipaay kumamatan ti Apo ti babaya para kanyak. Kat, sika, tinakariknak, itinagpay ito mangayat. Agyamanak, Elmo. Nagsubli ti sigod a kinaragsak ko. Ididimtang ka itibiyag ko. Kastag ba, Jonah? Ad-adari magsakak. Idinamam mo ka. Ay-ayatan ka. Ay-ayatan ka, mat, Elmo. Kahit anyat plano yung ay, agkasar kayon, anak ko. Nanang. Amun atanay, agdandan na kayon. Rumbang lang agkasar kayon. Nanang. Ay na, kamawdyanan na, makaasawa kamatlaangan. Maragsakan lakit ni dagiti kakabsat mo, numamwanda mga asawa kan. Kasaritak to ni Jonah. Tadumanon tayon. Tapno mapagsasaritaan ti kasarmi, nanang. Nasapan sa unay apa nagkasarta, Elmo. Ha? Saan ka kadipay ang nakasagana sumrag iti estado ti dasawa na? Ready akon. Ngam no day takasar, uray saan sapay laang. Ha? Apay? Aguray pay. Makauray day ta. Kasanon no? Agsikog ka? Agsikog lata Awan problema iti day ta, Elmo. Ngamin, amok adi naktupanawan. Saan ka di? Saan to, Apolos? Ngamin, ay-ayatan ka unay, Jonah. Kabagais, adda nadlaw ko iti kaanak kag ani Elmaw. Madlaw rin magsak, manipod dimtag ni Jonah iti biyag na. Wen, kabagis, inspirado pa Nagsapa nga agawid manipod iti trabaho na. Minalam nga adda pasarabo na iti asawa na. Nadunggumat ni Elmo iti asawa na niya. Wen no mabalin, ilabaan na pa'y ni Jonah nga asawa na. Saan mo't nga manugot di manugang ko? Kahit, kaano ti kasar nga'y, di da pa'y agkasar aya. Saan pa'y mutakayat ni Jonah, kabagays? Saan kan upay nakasagana? Masikug akon, Elmo. Ha? Talaga? Ay na, addanton anak tano kasta, Jonah. Pinaragsak na kiti dayta. Elmo. Amom, Jonah. Jak may ladawan ti kinaragsak ko. Manipod dimteng kay ti biyag ko. Aging ka ita, tamasikog kan. Nakarkaron to siguro ti kinaragsak ko. Numakita kong ti anak ta. Numaipas ngay mon. Agyaman na, Elmo. Gapukan ka. Rimagsak man ang tibiyag ko. Itili ko dante ado ang nagdaldala na kiti kalabas. Talaga siguro adatatin tuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Tapno agbalinta na ragsak. Kat ikarik, Jonah. Di kanto pulos paldaangan iti sidong ko. Agawid aki jay lugar mi, nanang. Nagpakada kakadikan ni Elmo, balasang ko? I-text ko to numadamdama. Apaman ang makapanawak. Kahit kaano nga iti sublime. Jack pa'y amo, nanang. Sige agan-anad ka. Sapay masikog ka. Kat biyahe ka, biyahe. Agawid aki jay lugar mi, Elmo. Ha? Kaawawid mo lang din na panalawas, Jonah. Agawid ka manen? Wan, tamailiwak ka ni nanang ko. Masikog ka. Saan anasayati ka na yun na panagbiyahim? Okay laang. Nakaput to si ko, Elmo. Kuyogin kan? Saanan? Syaklatan. Diyak kayat ngaglangan ka iti trabahom. Sayang taal daw mo. Naimbag man taan nakapasyar kayo, anak ko.
Wana na ang tasan kayo matngamin nga makabiyahe. Iso nga dia kami nati imay. Kat ayan di asawam ngay manong. Nagawid di lugar da, ading ko. Ay na, kanayon nga agawid di asawa na. Linawas nga agbiyahe kat masikog. Anya? Apay ngay? Matagtag adya sikog na. Ibagbagak met, nga magpilit met nga agawid. Kunak ako yugak, nga di namat nga rod kayat. Nag-adayon sa pa di lugar da. Anya tayo awidan na ijaya. Mailiw ka no, kininanang na. Ay sus, itantan na pala ang tagbibiyahe, tamasikog. Urayan na nga makaanakasan tagbiyahe manan. Taba ka matagtag. Kat anya pa iti mapasamak ijasikog na. Narigatan. Nanang, madanaganak. Awan mo tin ni Jonah. Tineksam ka day, wano inawagam. Wen, ngam awan sa signal ti cellphone na. Apay ngay. Madanaganak, nanang. Surutek lang ni lugar da. Ay, amumaya ti turturungam. Kat di ka pa'y matnap-napan ni Jay. Nay, hadda tao anak ko. Amang ano ni Jonan day nanang. Mabit lang. Umayan! Ay na, agyaman nagtasimbang kan, Jonah. Nagdanag ak iti kastaunay. Manunga aldaw adi ka makontak. Ay, di nakarakupan, Elmo. Mapisiti tiyan ko. Sorry, my love. Di ka nagbiyahe, Wen. Agtalinaid kan di ti balay. Tadakulin ti tiyan mo. Wen, Elmo. Urayak ti panagpasngay ko. Tamarigatan ako nagbiyahe. Dakkel unayan ti tiyan ko. Lalaki timpas ngay mo, Jonah. At ang junior ta. I-junior ko ni Balong. Makaamu ka, Elmo. Adda amin kan ka pangatang. Sige. Elmo junior ti panagantagan ko na, ha? Ay na, nakatataer nga ubing. Kaing ingas tado, ha, Jonah. Pakiawat man ti cellphone ko. Adda awagak, Elmo. Mabit lang, Jonah. Itata nakapasngay kan. Anya nga tano, igidantan ti kasar kan bunyag ti anak ta. Ladingita ka, Elmo. Ngam, lipatan mo ti maipapani ti kalaysa. Ne, apaya kas tamat ti bagbagam. Di ta mabalin ti agasar, Elmo. Ngamin, kasado ak. Aniya? Jonah, pangasim. Di na kumabatrabagan iti kasta. Saan ka mang rabrabak, Elmo? Puno ti bagbagak. Kat pakawanan na kuma. No nagulbudakan ka. Jonah? Adan asawak. Kat duan dagiti anak mi. Kinapudno na. Idi damo ang nagkita ta. Nagapa kami iti asawak. Iso api manawak. Tanasakit tinakam ko. Gapo iti pa nagbabae na. Ngam ita nagsinadan iti babae na. Kat nagpakawan kanyak. Urnusan min ti amin kada kami. Para kadag iti duwang anak mi, Elmo. Jonah, apay anaramid mo ti kasti kanyak. Amam, no kasano ti panangipatag ko ka. Inayat ka iti husto, Jonah. Pakawanan na kumail mo. Ngam, ayayat at ti asawak. Kasanuak nga Ruden, Jonah. Di ka madanagan. Diyak ipanaw ti anak ko kan ka. Ibatik ti anak ta. Kat di mo ko mabaybayan. Saan, Jonah? Di ka pumanaw. Pangasim. Ayayatan ka. Diyak kaya't amaisina ka kaniyag. Elmo, kayat ko nga ilintag ti bindot nga raramidan. Basol ti raramidan ta.
Katuli tagtagkin daw iti pamakawan. Sorry. Katnanyado sa tipataw mo kanya. Nakasagana ak. Dusaan nak. Tapno malaga ng tiriknam. Ngambot din tanti amin katatael mo. Nagsakit na itingay palakam mo kanyang Jonah. Pinangnamnaman na kitawan. Pinagpanindak lagayam apa nakiputas. Awan asim. Awan konsensyam. Jola. Diyos ko, ikan nag-ititibkar ti pakinagam. Amang sarangat ka na gito'y apanubog iti biyag ko. Sabay ko pa. Tamanampasak na ito'y amapaspasarak. Ita, Diyos ko. Sikan ti makamog kanyak. Di mo'y panubos. Ako mapuyag. Di na kami kumabaybayan. Iti anak ko. Happy birthday, Junior Apok! Thank you, Lola! Ay na! Happy birthday, anak ko! Ay na, nagbiit ti panaglabas ti tawan. Dakil kan, anak ko. I love you, anak. I love you too, Daddy. Manong Elmo, may mayat siguro no mga asawa ka. Tapno aday bilang ni Junior nga nanang na. Ay na. Bye-bye amon day ta. No adda, dumteng tulat ta. Basta siyak, naragsakak. Taadda ti anak ko, apang ibukbuka kita atensyon ko. Kan panawin ko. Omdasin aragsak ko day ta. Wan angam may mayat no adda asawam. Diyak kayat ang mga asawa ni Dadik, auntie. Baka nauyong ti maasawa na. Diyak kayat. Oh, makitam? Adda gwarjak, ading ko. Sapay adda kumayam amok nga balasang kanya, Manong Elmo. Ket ipakadampay nga muna kini Junior no umanugot wino saan. Diyak kayat, Daddy. Uri awan mamik. Basta adda ka, Dadik. Oh, wen, anak, di ka madanagan. Awanen iti panunot ko ti mga sawa. Si kalaingan ti priority iti biyag ko. Thank you, Daddy. I love you. I love you too, anak ko. No adda saem a mapasaram, agkararag ka. Kat ni Apo Diyos timang tarabay kan ka, kat sigurado arumagsak ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Naimbag nga oras kada kayo amin. Itagon daway isagot mi kada kayo ti sabali manan apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Sing-sing, nepasing. Ha? Nabartak manan ni Lola? Doon mo. Kanya. Janain. Hayamaw. Janain. Awan ni Nanang, Lola. Napanijay Plaza. Anya man tinaramid na ijay Plaza. Masikog rumalan. Ha? Garampang na ijay nga inam. Nagngato ti harapap ko kang kuwanay day. Ngam nagpasikog kidin ti jas kaya babae.
Tirigat na, awan may parang ng amam. Isu nga ampang jay inam. Anya man ti bagbagam ditan ako maun. Bakay, nabartek ka man nga minay. Kat, nagreklamo ka no, nabartek ka. Agdaw-daw, ta kaya iti pagbarbartek ko ka. Wartak ti pagbisbisyaw. Kanuray, tikang kanam, kwartak matlaang. Ay, siya kamin ti paggap-gapuan na. Ay, ingkakit maturugay. Ay, sana ka makaturag. Isi ka ti maturag, no kaya mo? Ikawan da kititi ka nagtamabisinak. Awan pulutan may itaya na ginaw, may mabisinak. Ay, gawandak. No. Sa dinaw, says. Okay, o sige. Urayan dak nga road. Bye. Janine. Apay aya. Plansyaman, di ba, Doktor Rumarak? Rumarak mo. Adalakad ko. Da kayon ati mang plansa. Neta, sakti mang ibabaon kang kasak mo ti baonam. Kadangarod magpapanak. Di kay makawawa taya. Neta, abda. Anay ko. Aping agsipat kayo ngay. Di talat paglaingan nyo. Timang kabil kanya. Wan ta sukir ka nga bain. Pasi ka sakit ti ulo ti papa ibaw. Kat, da kayo ngay. Adangarod mat na imbag ngayon payo kanya kaya. Alaman? Pasig mo ta kabil timpal pala kamyo kanya. Manipod o bingak. Aging gaita. Tadan anak ko. Kabilan dak pailaang. Di ta kay manlangan. Janine! Kasarsarita ka pailaang ang pampanawan na kaun. Mabit man lang. Bastos ka nga na ka. Agpada tayo laang. Da kayo titimawida. Nita, ay na. Sukir at talaga. Bakit ka, Dura? Agbaliw ka kuman. Ay, awan ti rumba nga baliwak. Uray na biswak takwartak mag. Bakit? No awanak, agbyag kayo nga ta. Kat awam matrabahom, nonong. Di ka man kung bisita kanyak sika. Baybayan nak iti kayat ko nga ramidan. Tapanawan ko mat ti agrelax. Enjoyak mat ti pensyon ko Tay di sa anak pa'y nagretiraw. Rigat ko amin na rigat. Di mo kumamit sa winti kasta. Tatinulungan ka mo iti di nagtrabahaw. Aglakla ko ak mo iti agduduma. Wan! Nga manomatlat mapaglaklakwam idingay. Agbabawi ka na kaya asawa iti sana profesional. Nagkamaliak iti inaklon idi. Sayang di profesional nagaram kanya kidi balasangak. Iso ko ba ti inaklon ko? Tapno dua kaming agpinpensyon ita. Dura. Mami, makapangpanganak iti ice cream. Kwartayo man tagumata nga. Ay, awang kwartak. Ingkamangan itin na po tapno mabsuk ka. Mami, kayat ko ti ice cream. Di ka di makawawat. Awan kwartak ko naklangarudan. Ingkasapulan dyan, ma'am, tayo so ti pagdawatam. Mami. Panawan nak ditoy. Mariribo ka nak. Anyamat ti kastyabiyag. Awanan bay na talaga day siya lalaki. Ay no, masurunak manan. Sino ti kapayo, mami? Panawan nak man ditoy ko nak. Ingkay jay, darsam. Uwan, mami. Awan bay day siya lalaki. Inalilaw nak. Kunana adinan tutuladan tinaramid ti ama ti anak ko. Inalilaw nak mat. Saan mat lagaya masyak tinobya na? Sige, kakatwa. Lolo, apay ka na yung agbartag ni Lola. Ay na, bye-bye am ni Lola. Di mo ikaskaso, apo. Sigurado, Lolo. Ungit manan nga ungit no mabartag. Umuharak sa, Lolo. Ha? Papanam ngay, apaw. Ijay ka roba, Lolo. Mabuti nga. Bautin nak tumanin ni Lola no mabartag. Naguyong. Janaw! Kumasamaan! Janaw! Ha? Apay ka di, Lola. Umasinag ka kanya. Kay ba nga? Darasam! Jano! Umay ka man! Jano! Ha?
Ay ayabanak ni mami, lolo. Jano! Jano! Ala, mapankan iti ayan ni mamem. Tasyak ti umasidagkan ni lulan. Wen, lolo. Kita ang manti naramid mo. Sinsinan ti pa nagkupin mo itibado ang nalabaan. Jakmat ngamin na mo, mami. Sorry. Sorry nga! Talaga kit di manal ka? Awan am-am nga ubing? Mami? Ala! Ulitam ako pinanda kita. Tarimaanam. Tano saan? Nakarkaro pa'y timaramanam kanyak. Nawatam? Wen, mami. Wen. Ay, nonong. Apay na kami suot ka. Ada basol ka. Nita, kasarsarita ka, nonong. Anyat basol ko kunak. Apay akasta ka. Malatingit na naklaan. Dora, bakit? Masyanak iti apo ko ta. Tapay manan. Gapo iti kinaulpit mo kini Janin nga anak ta. Jay apo ko ta, ti agsagsagrap iti dayta. Aniya? Apay aya? Anya manan ti basol ko? Aming nga aramidam iti anak ta. Ipakpakat na mo iti apo ko ta. Kanayon na bugka. Wan! Basol ko manan, nonong. Siyak manan ti sidiram. Bakit ka, Dora? Agbaliw ka kumamutan. Sika ti silaw ti pagtaengan. Sika kumangaraw ti pagtuladan ti kakaisuna nga anak ta. Kinadakas mo't dagiti sorsorom kenkwana. Agdal na ka man mat. No agsasaw ka, kunamlan na hushustuan ka. Kunamlan adu ti kwartam no agsasaw ka. Ha? Makaliplipat ka manan. Siyak ti provider iti na ito pagdangan. No siya nagapu kanyak, saan kayo amangan? Dora. Iso di ka man kundisita kanyak. Tawan may tulong mo, nonong. Pagrabangak matlata, kas asawam, timang palagipkin ka. Ay, sardang ka. Sardangan na kabagbagaan, tamok tararamidag. Pare punsaw. Awan samot mang ipaspasada ijay takseng. Ipasada ka. Ha? Sigurado ka, nunong? Kabailampay ti agpasada? Ay, katuwin na, pare. Napigsaak pa mate. Isu nga ulit at nagpakpakaasikin ka. Ipamanihom langan kanyak tay bakanti atakseng. Sige ilakok ko man na jay. Nagbabawi may tay manggatang kuma. Isu sige, ipasadam nga runain, nunaw. Ay, agyaman na ka, pare punsaw. Agpasada kayo, lolo? Amangan numabanog kayo. Saan? Kabaila ka paok. Kasapulan nga main. Tapno damot pangalak iti kwartak. Takababain kin nilulam. Awan pa'y may tultulong ko kinkwana. Amangan no agsakit man ang titumang yo, lolo. Saan, apok? Di mo ngamin ipagbaga, Tapno saan apo maisaw, apok? Ay, unan niya. Apok. Bagbagaan ka manay, nuwing. Urayan niya ti makitkita. Kinmangmangeng mo kadalula kin mamem. Palabsem ko malatan, wine. Di mo tultuladin dagiti madingar aramiden da. Wine. Wen, lolo? Apay nga tangagpada na uyong dalula kin mami. Kanayon nga agapada. Panunutem latan abo nga laang ti panakabanog da dagijay, apok. Isuan na unget da. Saan damot nga agtrab-trabaho, lolo? Apay kumamabanog dangay. Ha? Kuha? Mabanog da nga agpaspasyar, apok. Ay, unayain. Talaga dumakdak ka lang to'y apokaw. Adun dagiti mapaliiw na, kadagiti agina. Nanadura, ada ka di pangawi sa kada kayo. Ha? Siya dinaw, Helena. Basta sumurot ka kanyak. Napintas na diya nga lugar. Kasla ka nga day diya langit no. Mapadya samti mapan ijay. Ha? Awo na. Kaano nga ibalasang kaw? Katatan Paginanaan tayo pa titian tayo iti arak. Sa bali mati buanatan tayo tadta. Ha? Anya day taya balasang kaw. Basta
mapadasam to na. Ngamne, agbalon ka iti ado nga kwarta No awan ti kwartam kadde mo mapadasan da jay. Iso nga masapol nga adi kwartam. Sige, sana problema na ita. Manaw ti kasapulan. Nasaya at tadakan, Dura. Wala. Dura, akas na tila nga masimang pait. Akas jay ti asawak. Kanyat mapaspasamak kinkwana. Kaslawan ni ti bukod na panunot. Sa bali ti aurana. Hoy, Dura, kanya ti raramidam. Kayat mo, nonong. Padasam ka di. Nagmayat. Naguray ka. May parit ka di adruga na ita. Amo magkayam. Ay, isardeng mo na ita. Apay ngaya sinigkawat mo. Ay, bakbakitan ka saan na makainaknakam. Hiyag mo mantay ta, nonong. Ulita ka. Awan karba nga mga tipa iti kayat kong aramitan. Tabiyag ko na ito. Kang runaan ti amin. Kwartak ti pagbisbisyok. Nawatam. Sige mga friends, sumrak kayo. Wala na. Dito ti balay mi. Oh. Dito ti pangitunuyan tayo iti ragragsak tayo. Lolo, nabartag kasi mangput ni Mami. Nagaduda. Nabartag namin. Anya. Alaing kay Jayan. Panawandak di Troyan. Ala, umay ka dyan apok. Rumwarta. Darasam. Wen, Lolo. Dito'y tapay laing ngagnaid, apok. Ha? Akim balay dito'y, Lolo. Pumanaw ta ka din ijay balay? Wen, apok. Ay, pasensya kan Nga masapol na pumanaw tapay ijay balay. Abangan ta, dayto'y akwartaw. Ha? Panawan tanda lola kin Mami? Agbakasyon tapay laeng, apok. Wen, uray sumagmamanula ang alawas, wano bulan. Anya? Ala, maturog tan, apok. Tarabeeng, maturog kan, Wen. Wen, Lolo. Good night, Lolo. Good night, apok. No kasapulan na yadayok ti apokok ijay balay. Tapno di na masaksyan ti madingar aramiden ti inakin lula na. Aramidek. Jak maanawa dagiti dua. Iso yadayok pailaan ti apokok kadakwada. Lolo, saan ta ka din nga agawit ijay balay? Saanay napok. Nga main. Kanayon mo't lang awan da lulakin Mami ijay balay. Sa bagay, kayat ko dito'y. Awan ti agong ungat. Way, napok. Napigsaak pa'y mait. Siyak ti mang paadalkin ka. Aging gaid ti kuliyaw. Igaid kaw ti agpasada. Basta igaid mo kumamay ti agadal, Wayne. Wen, Lolo? Promise? Umadanin ti panagturpos ni Jano iti kolehiyo Nunaw. Wayne, pare. Hagyamanak iti adwa na itulong mo pare. No saan aga po iti impautang mo kanyak? Saan ko mapagadal ti apo ka? Ay na, awan ti rumba nga pagyamanam, Nunaw. Tapinayadan nyo mo't tinutang yaw. Saan ko man nga intay? Ay na, dakkail tinaitulong dagiti impapautang mo kada kami, pare. Isu nga agyamanak. Kat pakiuray mo lakuman ti balance ka, pare. Ay na, bayan yun ti balance yaw, pare. Di yun bayadan. Tulong ko, dayay. Anya? Jano, anak ko. Kablaawan kay tinaragsak pa nagturpos mon. Agyamanak, Mami. Ay na, kablaawan ka, pok. Kat pakawanan na ko ma. Awanan, nakapsuta kon. Masakita kon.
Patpatkan ka, unay. Apo ko. Pakawan anak mat, anak ko. Nagbali na ka na uyong kan ka. Sorry. No jak imparik na ti pamatag ti maysa nga ina. Basol ko. Bawatan ka no apay akasta ka. Janin anak ko. Ngamin, di mo pulos na rin na dahit na kanyak kainam. Iswa pakawanan na kumamot. Anak ko. Nanang. Nonong, lakay. Utang mitiamin kan ka. Nuapay anak ka graduar. Ni Jano nga pukok. Pasensya kayaw. Iti panangipanaw ko kan ni Janaw. Tadyak kayat may matangan na tinagalas nga aramid yaw. Pagkawanan na kuma, nonong. Sorry. Tanagbali na kasukir nga anak, tatang. Nanang. Ala, sapay ko ma. Tagtultulo ya, hindi pa nagbalbaliw yaw. Ikarik, nonong. Uray siyak, tatang. Sorry, Jano, anak ko. No jak na ito ti pagrabangak nga inam, iti panagadal mo. Utang tayo ti amin ka ni Lolo. Ala, saan pa yan naladaw ti amin, nanang? Lola, mga barwanan tayo. Tapno naragsak ti panagdidin na tayo. Datayo ang naganak ti idolo dagiti anak tayo. Iso akin na imbag kumati pakita, wenno isuro tayo kadakwada, tapno agbalindan to anatudyo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.